Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Me, aso 8 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Tinā Malōlō Manumalo ia Julia Moli, Matua Malōlō Manumalo, a Pastor Ainuu Muliaga Viisavainaea ma le faletua ia Saipeti, Matua Malōlō Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula le Laau Namotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Le maleifua mai o le Polofesa o le Tofa Manino a o le fomai foi o le Tamaoaiga, Dr. Afualo Luagalau Faamoe Tauloa Manu Woodsalele Tuitolovaa ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Faasalauta o le Aiga Sa Tumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua. Malo le tautua atunuu. Faafetai foi i tatou lagolago malosi mai Amerika, mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia, good morning Molly. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, malo lava le soifua maua. Aemaise foi le maleifua mai o le ao sinasina o le atunuu i lenei taeao fou i nai tamā ma tinā matutua aemaise o tupu ma ee o Samoa. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Ailini Tipa Ropeti Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, good morning. Pea foi tina matua ia Faasu Tusa Faamatuainu, Le Sina Leavai Maria Akiau, Sina Lei Burton, Tuala Maria Blake Clock, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Ese Tatamala, Toa Mataio Maluloto Matagi Vila Wano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Fatai, Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele Ili Faasootau ma Mata'u. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning Gafo. Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, aemaise le tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese Moe Malo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa Saipele Kome ma Anofale. Tuala tao uma le lua Alesio Mulipola, malo le soifua manuia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Talofa Sua Penitito, RJS, TV Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua. King Solomona Solomona Vita Smith, Taufaiula me Kingi Leaupepe, Lome Lome, malo lava le soifua maua. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina. Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama. Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Talofa Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, aemaise foi le mafuta mai o nai tinā laiti ma feoloolo ia Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao maumau. Atalina Patiole Staoa Heni Autagavaia Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahil, Petronia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, Mulipola Mose, Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, good morning Faaumu. Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu mai, malo le soifua manuia Lucy. Taua Fesili Amituanai ma Lisi po o a mai oe Taua. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malae Aperitiso Moevao. Susuga ia Falealii o Tumua Vilianau Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown. Susuga ia Vaea ma Janet Langshu Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua. Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua. Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Fanua Fou Maulalo Turo, malo lava le soifua manuia. Pitone, po o a mai lou soifua matua, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita Piuiva, Lofiposia Moapeilua ma Rosita, Talofa Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuinapo Uesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Valai Felise Ioane ma le Aiga Alii, Uliuli Tavai, malo le soifua manuia lenei taeao fou mo oe ma le Aiga Alii. Le Fau Vaotuua Gaseata ma pea foi le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning. Malo le soifua manuia Nifo le Fau, aemaise foi Ao Atua Julia Leifi, Taila Faalua ma Aliitasi, manuia galuega o lenei taeao. Fautualii Iosia ma Jenny Savila, good morning. Taateo Fatialofa, Semilona Mauga, Mainuu Mainuu Oti Vainalepa, Kay Jelson Kuka, Tifa Fatialofa, aemaise foi Alapama Sione, malo le soifua manuia i te o le faletua Filomena Mulipola, aemaise foi lou aiga. Le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise le talaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Manuia galuega o lenei taeao Elisapeta Ite Tamausu, aemaise foi le tapuaiga i le sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Malo le soifua maua i lau fetalaiga le Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau, aemaise foi lou tausiau lelei. Malo lava le soifua manuia, aemaise foi le aigaalii. Faamanuia foi le Atua i lenei taeao i faiva ma tiute. Faamanuia le Atua i le pisinisi Samau, aemaise le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Malo le soifua manuia, faafetai foi le tusitusi mai i lenei taeao fou ia te outou uma. Mea sili ma le taua, ia o lo o taufai tutusa i tatou i le tausiga ma le agalelei o lo tatou Atua e ala i le malosi auauai mai pea i lea aso ma lea aso. E faatalofa atu ai la i le maleifua mai i lenei taeao matagofie luga o le matou api o foliga. Faafetai le mafuta mai ia te outou. Teuila Maxi lea ua muamua mai lava i lenei taeao, faapea foi Titae Udone, faafetai le mafuta mai. Tauti Muliaga Telesina Sua, faafetai le mafuta mai. Faapea foi le faletua ia Nati Laiman. Faamanuia le Atua i lenei taeao i lau Afioga i le faletua, faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Tipa Kaihau, malo le soifua manuia. Teva Teva Nai, mafuta mai Kuiniselani, malo lava le soifua maua. Vai o le alofa Aleifi, mafuta mai Tutuila, malo lava le soifua maua. Aemaise foi David Tapusoa, faafetai le mafuta mai. Faamanuia le Atua i lenei taeao i lou aso. Pea foi ia Fetuao Sooalo Mua, malo lava le soifua maua, faafetai le mafuta mai. Arieta Safiu, faamanuia le Atua i lou taeao. Tau Auelua, faafetai lava le faafeiloai mai, faamanuia foi le Atua i lou aso, aemaise le fetalaiga ia Willie B. Smith, faafetai le faafeiloai mai lenei taeao fou, faafetai foi mo le tapuaiga aemaise o faamanuiaga. Le faletua ia Filomena Mulipola, faafetai le mafuta mai, aemaise foi Tauofe Tagaloa Tamua, faafetai le mafuta mamao mai, faamanuia le Atua. Tuala Maria Blakelock, po o a mai oe le tinā, ia faamanuia le Atua ia te oe tinā, afai foi ua. Ia, faafetai foi lea ua faitau atu lea ua e taunuu manuia ae i Aukilani, ia ua misia lava oe i le tatou faamoemoe. Alofa tele atu, manuia lou aso Tuala, aemaise foi Faalua Keaula, good morning Faalua. Susi Suitala Lipa Patauave, faafetai lava le mafuta mai, manuia foi lou aso, faamanuia le Atua. Viliamu Ioane Tosoni, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i lou aso. Tiosa Faatonu Niumata, talofa e ia oe, ia manuia lou aso, te oe le uso. Katarina Apoe, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua i lou taeao, manuia foi lou aso. Mokesita Lotomau, faamanuia le Atua i lou aso. Timu Auvaa Tito, ia good morning. Pea foi Sa Samoa, ia faamanuia le Atua i lou aso Sa, alofa tele atu Reupena, faafetai lava le mafuta mai, faapea foi ia Venise lea foi ua mafuta mai, faamanuia le Atua i lenei taeao. Cecilia Luamanuvae, faafetai le mafuta mai, manuia foi lou aso, ia aemaise foi Nancy Paul. Nancy, te alofa tele mo oe, manuia lou aso. Pea foi Tala Lei Neemia, faafetai, faamanuia le Atua i lou aso. Trish, ia faafetai lava le mafuta mai, faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei aso. Ia, aemaise foi Malo Sui Vai, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Tagaloa Taualo Fania, faafetai Tagaloa, faafetai lau Afioga, faamanuia foi le Atua i fuafuaga o lenei taeao. Pea foi Semeli Savusa, good morning. Sinalei Burton, good morning. Malo lava le soifua manuia, manuia tele lenei aso. Loretta, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i lenei taeao fou. O le a tatou o i se viiga o le Atua tatou te vivii faatasi ai i lenei taeao. Saga faafoi pea le faamanu, le viiga ma le faaneetaga i le Atua ona o lana tausiga ia i tatou. E ui ai ina tatou le atoatoa, a ua silafia e le Atua o tatou loto tatou te matatau ia ma faafetaia Lona agalelei ma alolofa ia te ia e ala i tiute ma faiva tatou te faatinoina i lea aso ma lea aso. Eni Moana Afoa, good morning. My Tasi le minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua, soifua lagiina le aufaipese Katoliko mai Vaiusu, Katoliko mai Vaiusu, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, viia le Atua, faafetai foi i ona viiga e pei ona lagiina e aufaipese, Ia e saga faalatalata ai pea o tatou loto i le Atua i lea taeao ma lea taeao ma tatou mafaufau ai pea i le alofa faifaipea ma le alofa tulenoa o le Atua mo tatou o lana fanau. Ia a o faatapena atu foi nai tinā mo le faamanatuina o le aso le aso sa o nai tinā i le aso sa o le a sau nei. Ia, nofonofo lava foi ananafi ma ou mafaufau i si ou au foi ia tinā na ou ola mai ai i lenei lalolagi ua amia e le Atua lona soifua. Tele foi o ka faalogaka ma tele o loka le usitai sa fai foi i si ota ita tinā na ota fanau mai ai. Ia, ka mafaufau, e i ai le isi aso na, le isi po na sa fai ai le siva i le isi pitonuu na o le matou nuu. O le siva la, o le siva lava a le komiti a tinā o le pitonuu. Ae e valaaulia uma ai lava ia, ia, ia nai tagata foi ia e faigaluega i le faamoemoe la a si, a si vaega sia. A le pitonuu lena a le matou nuu, ae kākā ai faailipu a le matou nuu la, foi le matou faailipu la a le Ekalesia lea Metotisi lea na o le sili, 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 sili le, i le sisigafua i aso ia pe a oo nei ina valaaulia e omai e kākā le fua. Kākā ai la le faaili lena i o i le isi pitonuu lena. Ia, ka fia alu ai i ai, taimi lena la ta te aoga, ka fia alu ai i ai aua e fai mai la si au uo, ke alu atu ma te o ma te siva aua la e valaaulia nai aua o ia e faigaluega. Ia, fai atu, ua lelei. Faatalitali loa lea i le taimi foi lea e moe ai lota tina e soka alu a ua uma lelei ona ou tago, fai ata lavalava, faapito lelei i luga o lata pusa. Ia, aua e mea moni lava e faanoi atu loa na o le leai lava e feagai. Ia, tago atu loa faapito lena i luga faapea agaga pe lava o le moli, faatalitali mo sina 15 minute ua taagulu ai le loomatua. Ia ou laalaa loa foi tolotolo loa aumai lau ofu, tui loa ou alu loa i le atoa o le siva. Matou saga tafafao ai lava ma nai ou kei i luga o le malaesima ma faatalitali foi lea le taimi e pe ai le moli a le matou fale. Ia o taimi na, mo mea o moli penisini. Ia, ma faaauau atu ai loa i le moli tu, ia po o le moli matagi foi lea pe a fia alaala umi le aiga. Pei la o le moli penisini a oo loa la ina ki foi lele malamalama atoa totonu o le fale, ia, ma fafo mai o le fale. O le mea, Trish, ou te faalavelave o lea e faamatala le tala. O le mea la ua tupu, na taulia foi ia tatou moli penisini i aso ia, e fai lelei lava lana tautaulaga foi lele, a uma loa ona faaola ona tuu loa lea i luga o le tautaulaga lena e foi lele ia tele ai sana susulu atu i fafo ma totonu o le fale. Ia a oo foi la ina tape, e tuu ai, e tautau ai lava i ina i lana tautaulaga lena aua foi le isi aso e sosoo ai ma toe po foi, toe to mai i lalo, toe pamupamu pamupamu faaola. A o lea po, ia, a ua ou fiafia lava ua ou vaai mai ua pe le moli a le loomatua. Ia, faatalitali loa mo nai minute foi ia se i moe le loomatua. Ou tolotolo mai loa suesue malie i luga lau pusa. Ae ai la le loomatua, e iloa lelei lava le loomatua o au lava o le, o le, o le a foi, tagata o lana fanau e pito sili na, tulou lava lau faafofoga mai Samoa, pito sili na taa. Iloa lelei lava e le loomatua lou faatalitali se i moe ou sola loa i le siva lea. Ia, laalaa tolotolo atu loa sue i luga lau pusa. Ae le loomatua la le leaga o le amio. Ua nofo nei ma to mai ma le matou moli penisini, ia, fai lona le avanoa i totonu o le pusa, o lau pusa, tuu ai loa le matou moli penisini. Ae mataulia, o la e vevela uma le moli o lea faatoa uma ona ola. Sole, ua ta te i lava na susue atu lava i luga o le pusa, tago atu loa lou lima i lou ofu lea na uma lelei ona, ae papai loa ma lou lima i luga o le ulu o le moli. Oi sole, ou te faalogo atu ua matuai feemo ota maka, ua matua mu lata lima a ee loa i luga i le, Ae fai mai le aka a le loomatua, hihihihihi, maki. Ke fai atu ai, ai anga le saka ki ngā kafefe. Ia, au momoe atu loa le ki le paipa ma kuʻu i ai lou lima, au ke momoe lava la ki le paipa kuʻu ai lou lima. Ia maʻuʻu lava au ofu siva ia. O koe manatua, faatoa penei atu lava la pokopoko le maila o le, o le, o lou lima. Ia ai ona o le malulu tele o Niu Sila lea na ou taunuu atu ai, toe sau i inei, toe sau i inei i inei. Ia tiga la na matuai lapokopoko le, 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 le mu o lou lima, ou te le i popole i ai. Matuai ou alu lelei lava i le siva e le i faapea ana tele i se piko le. Ia, o aso foi o sao ai, ia, o aso le laitiiti. La sa fai lava mea, ua ka mafaufau ai lava i si ota tiga i le, i lenei foi faamanatuina o le Aso Sa o Tina pei foi ona a tapena atu i ai. Ia amuia foi outou o lo o soifua mai nai o outou tina, moi lava foi ia ae pei e faaautu lava mea uma ia ma pei e faasilisili lava le vaavaai atu foi i nai matua o soifua mai. Ia amuia lava outou o e o lo o soifua pea nai o outou matua, maua pea le mafutaga fiafia faatina ma fanau. Ia, a o le mea nei, ia, ua leva ona maliu si ota tinā. Ia, e tele lava la nai ota tinā foi ia fai, ia, ae pei lava e alu lava lota mafaufau i lota tinā na ota fanau mai ai. Ia, amuia foi outou tinā o lo outou soifua mai pea, ui lava ina tiga lo outou soifua matua, ia, a o lo o maua pea lo outou mafutaga ma nai outou fanau, saga faaleloaloa e le Atua lo outou soifua, faalevaleva foi aso o lo outou soifua, mafuta ai ma nai outou fanau. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou tinā, tinā matutua o le tatou polokalame, i ai foi nisi tinā ua nofo toatasi, ia faamanuia lava le Atua ia te outou tinā, e le galo lava outou i le tatou polokalame i lea taeao ma lea taeao. Ia outou maua se Aso Sa o Tinā fiafia ma le manuia pei ona tatou faatapena atu i ai. Ia, nisi foi tinā matua ia ua tausi i inei i Ausetalia ma Amerika ma Niu Sila lo latou soifua matua. Ia, tau ia ina ia maua pea le fiafia ia te outou matua matua, tinā matua. Ae mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, faamanuia le Atua ia te outou, lagomaluina outou taotoga tiga, aemaise foi soifua gasegase o lo o tausi i maota ma laoa, aemaise le soifua matua o le mamalu o le atunuu, se foi i le tama ia Taua Fesili Amituanai mai Melepone, ia faamanuia le Atua ia te oe tama, maua pea lou malosi, ia aemaise le afioga ia Futialo Lutena Faleono ma le faletua ia Faamusu, ia faamanuia le Atua ia te oulua matua, ia ua talitonu foi ua afu foi i le lua tautua, ia ae faafetai i le Atua o lo o faasolosolo mai pea lana faamalologa ia te oulua matua ma auauai mai le malosi, ia viia le Alii, ia aemaise foi le tina ia Koleti Tuaupepe, faamanuia le Atua. Faumuina Pouesi Tagiilima, ia faamanuia le Atua ia te oe le atalii, mafuta i totonu o maota gasegase i Kuiniselani, ia faamanuia tele le Atua ma ia vave ona maua se aso e tea ai tua, ia maua le malosi mai le Alii. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael, momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava. Give me oil in my lamp, keep me burning. 15 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, manuia tele outou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Le musika matagofie tapenaina e le aufaipese Katoliko mai Rooty Hill pei ona outou faafofoga mai ai. Ia, o le isi la mea malie ou te e le, e le mafai ona galo ia au i si ou tinā. O lou tinā, e fiafia ia e pese. Ia, a fai nei la ia matou lotu, aua e ma tau tauanau tauanau a le loomatua foi lea matou te o i le matou lotu. Ia o matou ia, o au ia ma nai isi ou uso, matou te lotu i le Ekalesia lea Assembly of God. A o lou tinā ma lou tamā, e o lava latou ia i le Ekalesia EFKS. Ia, leaga la o matou, e pei e kele mai i Faleapuna, ia o i ina la ma te lotu atu ai i le Ekalesia Assembly of God i Faleapuna ma Falefa. Ia, ua mai nei la le loomatua, ua gasegase le loomatua ua, ua tulou lava faafofoga mai Samoa i lenei taeao. Ia, pei foi lele ua sau le alou ma le palapala i lona mata. Ia, mataulia foi tatou e le lelei tatou falemai i la aso. Ave le loomatua e vaai le falemai, ave i Tuasivi, ave i o i Upolu, i Motootua. Ia faatali loa lea o le o le tele aso e taunuu atu ai le fomai mata e fai ai ka okoga, ia lea la ua tuu ai loa ma le igoa o si ou tinā i le lisi lea o le pe a taunuu atu le fomai mata e sau mai o i Niu Sila i na vaitaimi o le matitiva. Ia, toe oo foi i le isi aso e le i oo mai lava le aso e taunuu mai ai le fomai mata, toe oso le mata o le loomatua ave loa i Tuasivi. A o le taimi la lena, o la e faifeau lou uso matua i le Assembly of God i Fogapua. O i ina la na e faanofo ai i ina si ou uso matua o la e faifeau ai ma lona toalua. Ia, ua alu atu nei la le loomatua e vaai le fomai i Tuasivi, ia ua po ifo lava oe i le loomatua e le i, ua oo i le taimi foi e uma ai pasi, ia o na vaitaimi na o aiga e i ai ia latou aiga i o i Tutuila, oi o i Tutuila ma Amerika e maua taavale. A o le toatele lava, ia o le faatupasi lava le mea na fai i lena vaitaimi. Ua uma nei la pasi e o i tua i le matou nuu, alu loa lea o si loomatua ua moe ai i i lana tama lea e faifeau ai i i. Alu atu loa lea o le loomatua, o la e fai faamalologa o tagata mamai i ina la e i ai le faaevagalia e sau mai o i Tutuila na e fai ai faamalologa. Ia alu atu loa ma le loomatua, faamalolo ai i ina lona mata. O le mea la ua tupu, ua le toe manaomia la se fomai e taotoa le mata o le loomatua, ua malolo le mata o le loomatua i le agalelei ma le alofa o le Atua. Sau loa ma le loomatua ia ua naunau mai lava lona loto e matou te o i le matou lotu. Ia ma matou o ai lava, faamavae ai lava si loomatua ma le EFKS ae matou o i le lotu. A o isi lava, lou tuagane ma isi ou uso ma lou tama e o lava latou i le EFKS. Ia, o matou Ekalesia la, e i ai le taimi e tuu mai ai le avanoa e fai ai sau tautinoga i le alofa o le Atua ia te oe. Ia, pe fia usu foi ma sau pese. Ia ma sau loa i luma le loomatua lenei e fai lana tautinoga i lona mata la lea sa tuu lona lisi i le sa tuu lona suafa i le lisi faatalitali foi lea e taunuu mai loa le fomai mai Niu Sila, ia taoto loa lona mata. Ia, fai loa lea o le tautinoga a le loomatua i le alofa o le Atua ma le faamalolo o lona mata ua le toe manaomia se fomai. Ia, uma loa, faapea la au ia, ai a sau le loomatua i lalo. Ae fai mai le tala a le loomatua, ia, ou te fia usu foi se pese se tasi e saga viia ai le Atua ona o lona alofa ia te au. Ae ou te valaau atu i si au tama o au la, ou te fesoasoani i le usuga o lana pese. Ia, ou laalaa atu loa i luga, o le pese la a le loomatua e faapea lona faa-Samoa, Tusia lou igoa i luga, i le lagi i luga, Iesu a faamamau mai le agasala ma le ma. O pese la na. Ia, ma pepese ai lava lea, fesoasoani lava E bank atu le leo o si ou tina, aua e manaia foi ia le leo o lou tina. Ma lou tina, o le aulelei ia o lou tina, ou te le soo i lou tina, o lou tina o le aulelei ia. Ia, faapea la au ia, ai a uma loa le faa-Samoa, ia, suafa o Iesu, amene. Ae ou te toe faalogo atu foi, my name is Rotten. Ou te silafia la, ua ia uiga ou te maakaaka. Ia ua ou faalogo atu, aua o le faa-Peretania faapea, my name is written way up. Ah, fai mai le kala lo le pese a le lomatua, my name is rotten. Ia, ona pisi loa lea o lau aka, ma ou pese ai lava faa... E le galo la ia te au si ou tina i ona aga malie na, ia ma ona uiga na, a o si ou tina, o le matua toa lava o toa o lou matua. Ou te le soo la i si ou tina le aulelei, ae ou te soo i si ou tina e toa. Ia o uiga na o si ou au ia tina e le mafai na galo, le mafai na galo. Ese le galue malosi, faga matou, ma tilotilo i se auala ina ia matou omai ai i nei atunuu, ia, e saili ia so matou tamaoaiga, ia ma o matou soifua i se olaga fiafia. Aua ua o au lava e kele mai ai i tala a lou matua. A e le fia palapala ou lima, aua lava ne i e foi nei, ia, e sao lelei lava si lou matua. A oo nei ina ita lou matua, se vaavaai ai la oo mai le vao i le fale, e te le alu e vele se vao. Ia, ona ta ita lava ia e faapena. Ia, lea la ua tapena, tapena ma saili si lou matua, ia lea ua te i lava ua ta nofo atu ai nei i Ausetalia, o isi foi o uso Niu Sila. Ia, viia la aemaise foi si ou tuagane, ia viia pea le Atua. Talu ai leaga lea ua mafuta mai le tatou fai malu taeao i lenei taeao, ia ae le uma tala o le faafetai i le Atua ona o matua, ona o tina na fanau mai ai i lenei lalolagi. Talitonu foi e laiti tala i lou au tina i le tele foi o tala mea lelei na faia e nai o outou tina ia te outou, o e o lo o faafogafoga mai i lenei taeao. Ia, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Malo lava le soifua maua lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie NU i le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou aulia mai foi le fou o le Atua i lenei aso. Ia e le avatua foi se faamatalaga e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga, aemaise foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua, o tolotolo faitauina ma fetu faaao o le atunuu o lo o faapena ona tatou mafuta i lenei taeao, aemaise uso ma tuafafine ia Keriso i lana talalelei. Ia ou te manatu lava Inu manaia tele lau saunoaga lea na fai ananei. Savalivali mai o ma aumai lau Tusi Paia faalogologo mai, ia e manaia talatalanoa i nai o tatou matua, aemaise foi le faafofoga mai foi nai matua, ia faapena uma lava. Ioe. Amuia si ou tina e toa, lou tina o le matua moa. Ioe, o si ou tina ia, a fai atu se isi e sau e fasi oe, fai mai, alu e fasi. Ioe. E le pei o tina foi na le fulufululele foi na le e sau loa se isi i le fasi le tama, ia oso mai loa le matua i luga. E faapea talia oe i vai a. Ioe. Amuia la nai tina e faapena. Ia o si ou tina, ia, a alu atu tagata e fia fasioti i lau uso, le isi uso, fai lava ma auliga ma le lau tina la e fai lana auli. Ia ai foi la ua loa si ou uso na ula vavale ia o le aualii a. Ia ua nofo foi le isi alii ma fasi le faiava i le matou nuu a. Ia sau loa le kegi a le matou nuu, tagi mai lau tina ma mai uma ona ma latou aiga, mai fia fasioki lau uso lea ua fasia le faiava a. Ia fai mai loa lea mai, o lou tina la fofo e vaese mai, fofo vaese. Ua tatau lava ona fasioti nai toa, nai toa lou uso a. I lana mea ua fai i lou toalua a, lea ua mai uma le matou aiga ma, tau ona, ua matou omai uma e fasioti ia nai toa a. Fai mai loa le tala a le loomatua, ia, o loa e sue mea e maua ai fasioti loa. E leai ma se tala, e leai ma se tala a lau tina na faapea atu e Faapea mai, ke ofo iā outou mea, tou te le alolofa ea i le Igisi ona o si au tama. E mai, o le mea e maua ai nai Joe olo e fasi, fasi ai oki. Ia, ua tu lea si teine o le matou nuu, ua, ua tagi, tagi koe ku koe aka i lou tina a. E ia le mea tonu lea sa le upu o le Tusi Paia i nuu. A po ma le lafau, liliu ai le isi lafau. Ia, ma le tali filemu e liliu eseina ai le ita. Ia, ua uma la le tagi a le maitai lea, ua toe aka. Ia toe faatoese le lau tina, ia toe o filemu ala ia ma filemu e leai se mea na tupu. Ia, ia nai tina e se faapena lava o le tina e alofa. A. E eseese auala e faaali le alofa o le o le tina ia i tatou. A, ia, mea na ua ou fiafia o faalogologo atu i faamatalaga. Ma le isi mea, o whina le aulelei o lou tina. A, ia ua vaai foi le ata i le lomatua. A, e leai lava ma se isi o outou whina le ai atonu e maua le ata le lomatua. Ia le agaga saili malo, ia lea ua tou aeae ai nei Faleseu e sao i maa o malie. Na ou tilotilo atu le afua i le ata o lou tina ma aua o lou tina e toafia, toa, e toafa ona uso, a. Pei e matua la le isi, a o lou tina pei e lona, lona lua lou tina. Ia ona ou vaai lea i le ata o lou tina ma lona uso matua, e, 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 o, lou, o lona uso matua, e fai lava ona ofu foi e pea laulaau, a pea i mea ia o, e laei i mea ia o, o, o lau o laau, a, pei o ofu foi e faaonapo i aso ia. E fai lava ona faapena. Ia, a o lou tina, o ona ia lava ia la e ke vaai i ai i latou ata ia, ke le iloa po o ai le palagi na se atu i o ona puea. Ona la o, o lou tina ma ona matua, ona uso ma lona tuagane e toatasi, sa soifua ae i totonu o Sipoloka Emo i Lufilufi. O i ina sa soifua ifo ai ia lou tina ma ona matua ia Nofoa Toluavii ia ma lona tina ia Pepe Tia Lealaitafea. A, e i la i totonu i Sipoloka Emo i Lufilufi sa soifua ae ai ou matua. A ia lou tina ma ona matua, na soifua ifo foi ai la lou uso matua ma lou tuagane matua lava i totonu o Sipoloka Emo. Na latou ou te iloa ai Toleafoa le aulelei o lou tina i, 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 lo, i ona, i taimi o lona talavou Toleafoa. Ia, ae ui lea, ia, ua pau foi lava ua, ia pe la ea e i ai se isi e soifua pea e faavavau, a, leai se isi saga faavavau tatou te feoti uma lava, e oo mai lava le valaau a le Atua ma maliliu uma. Ia, ae pei o talatalanoaga foi ia ona o le toe mafaufau i nai tuaa, aua a oo mai aso tina, ona ka mafaufau lea i lou tina. A oo mai foi aso tama, ona ka mafaufau. Ia, e faafeiloai atu foi ia Palemia Alalatoa le mafuta mai, ia manuia lava lou aso Palemia. A ia manuia lava le malu taeao Toleafoa. Faafetai e Nu'u. Ou te talitonu ia o se tasi foi lenei vaega taua o le tatou faasoa i taeao taitasi, ona o le agaga foi lena le tatou ofa se 10% o le tatou taumafaiga ma tatou faasoa e fai i luga o le ea, ia aua foi le finagalo amiotonu o le Atua tatou te fetufaai ai, tatou te le mativa lava i le foai o sina vaega o le tatou polokalame, tatou te sula ai le alofa o le Atua e ala i Lana Afioga Paia o lo o fetalai mai ia i tatou i lea aso ma lea aso. O le aso la nei o le aso 8 o le masina 5 2024, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga aua foi le tatou savaliga le agai i luma. Ia, e faapena pea ona ou toe faatalofa ma faafeiloai i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao matagofie i le soifua maua ma le lagimaina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau e maua mai lea i le tusi o Luka e 6, faitauina le fuaiupu e 32 e faagata mai i le 36. Faamolemole Ainuu. Pe afai tou te alolofa atu i e alolofa mai ia te outou, pe se a ea se faafetai ia te outou i lena mea, auā ua alolofa atu i e, i e agasala, i e alolofa mai ia te i latou. Pe afai foi tou te agalelei atu i e agalelei mai ia te outou, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea, auā ua faia lea lava mea e e ua agasala. Pe afai tou te avatu tupe i e nonō mai, ma outou faamoemoe i ai e toe maua mai ai, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea, auā e avatu e tagata agasala tupe e no e nonōina e tagata agasala, ina ia latou maua mai sona faatusa. Peitai o outou, ia outou alolofa atu i e o fai outou mo latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonōina, aua le faamoemoe i se mea e tasi i e tasi e aumai, e tele ai lo outou taui, e ave foi outou ma e avea E avea foi outou ma fanau a le Silisili Ese, auā o ia le agamalū i e agavale, atoa ma e amio leaga. O lenei, ia mutimutī vale lo outou alofa, pei ona alofa mutimutī vale o lo outou Tamā. O le upu lena a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faamanuia le Atua i Lana upu. O le tatou faasoa i lenei taeao i le tatou Tusi Faitau po o le Fetalaiga ma le Afioga Paia a le Atua, o mea ia o lo o faamanatu ia i tatou o le faamagalo ma le faagalo. I le Fetalaiga atoa a le Afioga Paia a le Atua, ua aumai ai se vaega taua tatou te faasoa ai, e fai ma tatou manatu autu ma aoao manogi i le tatou faasoa i lenei taeao, o le faamagalo ma le faagalo. E tatou te faalogologo pea i le aufaigaluega po o sui vaai a le Atua, o latou faamatalaina le faamagalo ma le faagalo. I so o se auala lava i le taimi tatou te faalogo ai i lea faaupuga, e le, e le faigofie pe a tupu se mea ia te oe pe ua faavalea e se isi oe, ae sau ai ma le upu lea, faamagalo i ai ma faagalo. E moni ea lea faaupuga pe a tuu atu i se isi faauigaga, e moni ea, faamagalo ma faagalo, lea ua fetalai mai ai le Afioga Paia a le Atua ia tatou. E le faigofie ia i tatou. O le a le mea e mafaia ai, o le a le mea e le mafaia e le, e le tagata, e mafaia e le Atua. Pei o se faaupuga lena e tau faapupula ai le faamagalo ma le faagalo. O le a le mea e le mafaia e le tagata, e mafaia e le Atua. O lona uiga, o le a le mea e le mafaia ona fai ma faatino e le tagata, e mafai ona faia ma faatino e le Atua. Pei o se faaupuga lea e tau faa, tau faafetaui ai le faamagalo ma le faagalo. Lea la e i ai le manatu lea, o a uma mea uma e le mafaia e le tagata ona faatino, e mafaia e le Atua ona faatino. Ia lea la ua tatou oo mai nei i le faamagalo ma le faagalo. Ia, ia tailo ia te oe tamā ma tinā, aemaise foi le au faalogologo. Ia, se i tatou talatalanoa po o le a le tali mai le Afioga Paia le Atua e tali ai lenei manatu autu mo tatou lenei taeao. E oo ia i tatou le loto ita i mea o lo o fai mai e isi tagata, ma taufaaleaga mai ia i tatou. O a ia mea? O tuuaiga le lelei ma le moni ma le taufaaleaga. O le fesili la, pe mafai la ona faamagalo ma faagalo? Aua o tele o tuuaiga ia e fai, tele o tala le moni ma tala le lelei. O le a la le tali a tatou? Lea ua sau le fesili, pe mafai la ona faamagalo ma faagalo? Ae faafefea ona faatino? O le toatele lava o i tatou ma le au kerisiano, ou te manatua e le mafai ona latou faia ma faatino lea mea, o le faamagalo ma le faagalo. Ioe, leai lava ma se isi lava o tatou, tele lava o tatou, atonu e i ai, a o le Toatele lava ou te iloa e muamua sau le manao e taui, taui ma sui. Manaia, manaia tatou te fetufaai ai foi i lenei taeao, le taua o le faamagalo ma le faagalo, ae faafefea foi ona faatino. Aisea? Aua o le a tali mai le Afioga Paia a le Atua i le tatou Tusi Faitau lea faatoa uma atu. Se vaega o le tatou Tusi Faitau i le 35, Peitai, outou, ia outou alofa atu i e fai outou ma a latou fili. Ia o e fai outou ma latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonoina aua le faamoemoe i se mea e tasi e aumai. Lona uiga, aua te faamoemoe i se mea e tasi e aumai e tele ai lo outou taui. Avea foi outou ma fanau a le Silisili Ese, aua o Ia le agamalu i e agavale, atoa ma e amioleaga. O lenei, ia mutimuti vale lo outou alofa, pei ona alofa mutimuti vale lo outou Tama. O i la, i le fuaiupu e 35 o le tatou Tusi Faitau, o le Afioga Paia a le Atua fetalai mai ia i tatou, o lo o tau mai ai i i le tali lea. Ia outou alolofa atu i e fai outou ma latou fili. Tagata ia e agaleaga mai, le sau sao lava le fetalaiga le Afioga Paia a le Atua. Ia outou alofa atu i e o fai outou mo latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonoina, aua le faamoemoe i se mea e tasi e aumai. E tele ai lo outou tauvi, e avea foi outou ma fanau a le Silisili Ese, aua o ia le agamalu i e agavale, atoa ma e amio leaga. Fuaiupu 36, O lenei ia mutimuti vale lo outou alofa, pei ona alofa mutimuti vale lo outou Tama. Manaia le tali mai le Afioga Paia a le Atua. O either, lea la tatou te vaai i se ata matautia ma le manaia. O le mea lea e mafai ai e le tagata ae le mafai e le Atua. Ia, pei o le lagona lena, o le a mea e le mafai e le tagata ae mafai e le Atua? E mafai e le Atua ona ia tuuina i totonu ia i tatou se loto alofa e sui tulaga i le ita ma faaumatia ai le lē fiafia ma ua oo mai ai le taimi o Iesu, ua ia faaauau ma faalauteleina ma faatupuina. Ua ia faailoa mai foi ia i tatou i lenei taeao, ua le gata i le faamagalo atu ma faagalo, ae ia tatou alolofa atu ia i latou o agaleaga mai ma faatiga mai, aemaise le tatalo mo latou. Matautia le alofa ma le agalelei o le Atua ma auala e faatonutonu ai tatou ma tuu ai le alofa i totonu ia tatou e mafai ai ona tatou faatinoina. E le tatau ona tatou faagaloina ma le manatuaina i latou, e tatau ona tatou talosia i latou ia tatou tatalo. Mai ia le matautia. Matautia ma le lelei ma le alofa o le Atua ua aumai ai Lana Afioga Paia le Atua ua taua nei o le tapasa. O le tapasa e tatou te faitauina i aso uma, aumai ai tali o mea nei ma tatou malamalama ai. Lona uiga o lo o apoapoai mai ia i tatou ma faamatala ia i tatou, tatou faamagalo. Ia tatou tatalo ma talosia i latou i taimi e fai ai a tatou talosaga. Fefe le matautia o le faamagalo ma le faagalo. Ua tatou iloa nei e le mafai se i vagana le fesoasoani mai o le Atua. Ioe, mo'i lelei. O le a la le mea e ao ona tatou fai? O le mea muamua, manatua le agalelei a Keriso na faamagalo ai latou na faasatauroina o ia. Vaai i le faataitaiga na aumai e Iesu. Na faamagalo e Iesu tagata ia na faasataurina na ia. Afai la na mafai e Iesu ona faamagaloina tagata nei, le a mea le tatou te le faamagaloina ai latou ia? O le mea lona lua, o a tatou agasala e sili atu le tiga a le Atua nai lo le isi lava tagata na faatiga ia te oe. I o tatou agasala ma o tatou sese, e le o afaina tele le isi uso a tagata lea e te ae matua sili le tiga o le Atua ia tatou agasala. Na ia auina mai ma le loto i ai lona alo e toatasi, e maliu, e sui tulaga ia i tatou ina ia mafai ona tatou faamagaloina i tatou. Auala ia, auala ia. E le tatau la ona galo ia i tatou le alofa o Iesu Keriso na ia maliu ai i luga o le satauro e faamagalo a tatou agasala. Tatou, outou, ma matou, ma latou. Tatou uma lava. A oo foi ina tatou manatua e alofa le Atua ia i tatou, e alofa foi le Atua i e agasala. E le o na o tatou e alofa ai le Atua. E alofa foi le Atua i e agasala. E amata loa ona e vaai ma faamagalo atu isi tagata e ala i le Atua i lou vaai i foliga o le Atua. Ae mafaufau i mea ia tatou te faasoa ai. O le taimi leva te malamalama ua e vaai fofoga o le Atua ua mafai foi ona e faatinoina. O le tali lena ma le tatou tautinoga ma le molimauina lena o le alofa o le Atua i lenei lalolagi mo i tatou. O lou taofiofi i ou tiga ma au faatiga, e le o afaina ai lava le isi. O a au mafatiaga e te taofiofi ma keukeu, e leai lava ma se afaina o le isi uso a tagata. A o le taimi lava e te tuuina atu ai ou tiga iā Iesu Keriso ma faalagolago atu i Lona mana, o le taimi lava lena na te foai fua mai ai Lona alofa e mafai ona e faatino le faamagalo ma le faagalo. Afai tou te alolofa atu i e ua alolofa mai ia te outou, se a se viiga ia te outou? Aua e oo lava i e agasala e alofa atu i e e alofa ia te i latou. E oo i tagata agasala. E alofa le au agasala i le au agasala. E alofa foi ia i tatou, faapena foi tatou. Po o le a lou ita i le isi tagata, e au alu ave se mea. Afai foi tou te agalelei atu i e agalelei mai ia te outou, se a se faamanuiaga ia te outou? Lea ua tatou vaai. Ua tatou agalelei i tagata e agalelei mai ia i tatou, le a se faamanuiaga? Aua e oo lava i e agasala ua faapea foi ona latou faia. E faapena foi tagata agasala. E agalelei foi i isi tagata agasala. O le mea e tasi. A ia outou alofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia agalelei. Ma le faamoemoe i se mea e tasi, tele foi lo outou taui mai le Atua. Ia, pei o se manatu vaivai lena, tama ma tina matua, tatou te oeoe ai i Faleseu i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua, faamatalaina, fesoasoani ia i tatou ia mafai ona tatou maua le loto faamagalo ma le faagalo. Faafetai Nu'u mo le avanoa, faamanuia le Atua i le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu, aemaise foi tama ma tina matua e ou lenei polokalame o le malu faaleagaga. Faafetai lava. Malo, faafetai Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Faamafaiina foi le faamagalo atu i e ua fai outou, ua fai oe mo latou fili, faamagalo i e o ita mai foi ia te oe. Ia, viia le Atua i ana Afioga e saga poapoai mai pea ia te i tatou. Tatou talitonu foi ma le tele mai o le fili, ia ua le mafai ona taofiofia le sau o le fili latou, ia aemaise foi o le le taofiofia foi o le manao e taui ma sui atu i le fili. Ia ae faafetai lava i Afioga Paia a le Atua, saga tomatauina ai pea lo tatou soifua faale-faatuatua, ia faamagalo le fili ma ia faagalo. Ua o le tele lava o faamagalo ua faamagalo ae leai ma se kaugalo. A tilotilo atu i le fili, ia ua toe, ua toe faamanatua uma mai mea ia e fai e le fili. Ia ui lea, ia viia le Atua i lenei taeao i Lana Afioga e saga faamanatu mai pea ia te i tatou lana fanau faale-faatuatua. Toleafoa, maua pea lou soifua maloloina le malosi, aua le faataunuuina o le polokalame o le malu taeao. Mike, mai se viiga o le Atua e salani ai lana Afioga Paia. Savavali ae aua le vaivai Ia sa finau pe au ngata mai. Tautala ma le poto ua tele vaivai Ua tali mauala e galo i luga. Tala i le tala moni, e tala ia Iesu. Tala i le tala moni, e tala ia Iesu. Ia puunau lava ai oi faatauana Ia maua e tagata le ola faavavau. Ia folafola pea aole aliutiva Ua fai ma togi ola o e ua pagota. Tala i le tala moni, e tala ia Iesu. Tala i le tala moni, e tala ia Iesu. Tala i le tala moni, e tala ia Iesu. Tala i le tala moni, e tala ia Iesu. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Manaia le viiga o le Atua pei ona tatou faafogafoga i ai i lenei taeao, salani ai lana Afioga Paia, Talai le tala moni, tala iā Iesu, ia faafetai lava i viiga o le Atua, ia e saga faamanatu mai pea iā tatou, aua le talaia se tala pe afai e te le silafiaina e le moni, faatali se i e silafia lelei e moni ma le faamaoni, ona faatoa talai loa lea. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Telesa Crichton i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa a le Telesa. Malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia malo foi le tautua atunuu ataatanoa. Atanoa. Ia, se i toe. Talofa Atanoa. Ia, malo, malo soifua. Ia, ua maua mai Atanoa? Mike. Atanoa? Ia, ok. Ia, lea ua maua atu. Ia, malo le soifua. Ia, ou te faatalofa atu i lenei foi taeao matagofie i Samoa nei, i le paia foi ma le maualuga o le tatou atunuu i Sini, Ausetalia, ma ou faatalofa atu ai foi i le lautele o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi i lenei foi taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao, tatou te viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ia i latou uma lava o lo o maimoa mai i luga o le polokalame i le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei foi taeao, e tatou te viia faatasi le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua tatou feiloai foi ia i lenei foi taeao matagofie. Malo le soifua, lagi e mama i lau Afioga Toleafoa, ia ae le gata foi i lea, ia o le susuga ia Ainuu i lenei foi taeao. Malo, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Malo, malo foi le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. Ia ua pei se pei se finale se vaitafe le masau mai o lou siufofoga. Ua le pei se vaitafe le fifilemu ua pei se vaitafe le masau a. Ioe, saua. Ia viia le Atua Ataatanoa. O taimi uma lava e te saunoa mai ai e manatua pea ia ia tele o nei mea, ia o le matua o lenei finale taeao a tama ma tina matutua, ia faamagalo ma faagalo. Ei, ia. Ia pei le agaga fiafia. E ese foi le manaia o le o le faa o le o le faagalo ma ma le faa ha i le i le autū foi ma le matua o le o le o lenei taeao. E viia le alofa o le Atua, auauai mai pea ia lona alofa ma lona agalelei ia i lea taeao ia ma lea taeao, ia e i ai foi la lenei taeao. I, e ia faapea le matavasega, Toleafoa, o le a mea ua e faia ai lena matua i lenei taeao e fai ai sina faigata. O lea tatou te, le ogatotonu lava le mu le tau lava lea e fai nei, a, leai, e saolele lava le Afioga Paia a le Atua. O a lava lagona e aumai e le Atua ia i tatou, e faamanatu, ioe, afai e le mafai, taumafai. E i ai lava le taimi e pei le e te iloa atu ai fofoga o le Alii, ia e mafai ona faatino so o se mea. E leai lava se isi o tatou autautanoa e sao ma lenei mea. Oi lelei. Tatou uma lava e tutusa lelei, ia ae lelei lava le taumafai ma tatou. E te silafia ataatanoa i le tesa. Atanoa oe lagona mai aa. Ia, le maua atu oe. Ia, e te silafia ataatanoa i le tesa, aemaise foi faafofoga mai i le mamalu o le atunuu. Ia, o le manaia ia o Afioga Paia a le Atua. Tatou te faitau ma faitau ma faitau. Leitioa a faapea mai e e aoga e aoao, e aoai, e faatonutonu ai foi ou ala. A o le faalavelave la, e ese le faigata ona faatino. O le alu ia o le masau o le faitau ataatanoa e matuai masau le faitau ae a oo loa ina faatino sole, E faatino matua faigata. Ia e pei foi la ataatanoa na ou faalogologo lava i le tagi talatala a Laauli ataatanoa Tesa. O le faamatala, o le mea lea lea na tupu lea ua toe tagi talatala mai ai Laauli i le polokalame lava lea a le Soo a le Pule. O le mea foi lea ua uma foi ona faamatala e le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou polokalame. E te, te manatua lava o lea i ai ia. Ae o le, o le, ua ou te i foi i lou vaai atu i le po anapo i le faasalalau solo mai foi e tagata. Ou te masalo pe o le video po o se aso o le vaiaso lea na tea nei na fai ai. Ia, po o le, ia, o au ia e seasea ou seiloga lava e tago se isi e aumai ia te au se mea faatoa ou matamata. Na ou faalogologo faalua lea anapo i le tagi talatala ua ta le iloa po o le a le uiga o lea, o lea, o lea mea ataatānoa. Ua aumai le ata tusa o le, o le, o le mea na tupu. Ai e i ai ia ni tagata na, na taupulepule latou te tagata valeina le Afioga i le Alii Palemia, le Afioga i le Taitai Sili, i le taimi foi lea na fai ai le solo tetee lea a le, a le Malo i le, i le, i, i le itu, le itu foi lea, le suiga o le itu o taavale, suiga o le itu taavale i le taimi ua tuanai. Ia, o au la ataatanoa, pei sa le alu tele ai lou mafaufau i le taimi na faamatala mai e le Afioga i le Taitai Sili. Ae ina ua ou faalogo faalua la i le tagi talatala mai a Laauli i lana video lea i luga, ona ou faapea lea, ua tatau la ona molia Laauli i le mea lea ataatanoa te sa. A o faafofoga mai foi ia le Afioga i le Komesina o Leoleo faapea foi le malu o le Malo, ua tatau ona molia la Laauli i lana video lea. Lona uiga e foliga mai, o lea e iloa e Laauli tagata na taumafai e tagata valeina ia le Afioga i le i le Palemia a tatou i na vaitau a o tulai mai le Afioga i le Taitai Sili i le tulaga Palemia. Ona la ataatanoa le tesa, o lea ua falepuipui nai isi foi tamalii o le atunuu i le latou taupulepulega e tagata valeina le Afioga i le i le sa avea i le Afioga i le Taitai Sili. A lea foi la ua tautala mai ia Laauli i lana video lea, saunoa mai Laauli i lana video lea, lona uiga atanoa, o lea foi la silafia lelei lava e Laauli tagata ia na taupulepule e tagata valeina le Afioga i le Taitai, Taitai Sili po o le Afioga i le Palemia o le Malo o Samoa sa i ai i na vaitaimi. Lona uiga, a o faafogafoga mai la ia malu o le Malo aemaise le Afioga i le Komesina o Leoleo, ua tatau na molia Laauli i lana video lea. Talosia, ia, ua tatau ona molia Laauli i lana video lea. A o ai ona nana iloa ataatanoa po o ia foi lea e ogatotonu ai foi i le taupulepulega lea, aua lea ua maliu lona uso lea o Asalemo lea na fai mai ai, vaai atu ia Asalemo o na e tu mai tua ma au lea e nofo i talaane. Na ma, le, na e silafia uma e le mamalu o le atunuu, ia, se i tau fai pea lau faamatalaga aua le faafofoga mai a tina ma tama matutua ma le feika e le malamalama i mea ia e tautala i ai. Ia, o le video, o le video la lea na tautala i ai pe na saunoa i ai ia le Minisita lea faapea, ona ia ma lona uso na puipuia le soifua o Tuilaepa mai le taumafai o tagata e faaoo le oti ia Tuilaepa i le taimi lava lea na fai ai le solo tee lea i faafofoga mai e le mamalu o le atunuu i tama ma tina matua. Afai la ua falepuipui ia nai ia tamalii o le atunuu ona o le taupulepulega e faaoo le le tagata valeina Tuilaepa, ua tatau foi la ona ona molia Laauli ma tagata ia. Po o ai tagata ia aua o lea e silafia e Laauli, ae ona o le uso o Laauli o lea ua ua fai foi i lagi le folauga, ia lea pei e foliga mai toe lava o Laauli lea. Le gata i lea, ia a o ana faamatalaga tau faafefe i faipule o le HRPP faapea mai, aua ne i tou kolosiina le border na. A fai atu alii le lotolotoi i le taupulepule leaga e faasese le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, o le ala i le pule lea na maliu ai le tamaitiiti lea. A o ia na ia faia atoa le taupulepulega lea. Ia o lau au na ia faamatalaga e tuu atu ataatanoa e tatala mai i ai le tofa faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, ua toe sau lava ia toe tau mai nei mea atanoa. Ae le i, ae le i tali mai la atanoa Ainu, mua mai lau, lau meli mai Lole Ben Tipi. Ia. I. Fai mai Lole Penitipi i lana imeli lea mai, Malo lava lau Afioga Toleafoa. It was such a blessing to meet you at the HRPP in Auckland this evening. My mom would have been so blessed to meet you, but passed due to cancer, Toesulusulu Leata Tipi. Thank you for making my dad's night and we will never forget your hard work. We will continue to support and watch your stream and fulfill mom's wish. Ioe talofa e. And tautua those that make a difference for Samoa. Manuia lava le aso, ma viia le Atua. Yeah. O le alo o Leata Tipi, o le alo o Toesulusulu Leata Tipi, ia ma si toeaina o Sua Penitito. Ia faapena foi lagona o le tatou Maota o Samoa i lau susuga Lole Ben Tipi, ia e tumau pea foliga o si ou tama i le po lea na tatou mafuta ai i le faamoemoe i le HRPP, faamanuia le Atua, faafualoa lona soifua tou te mafuta ai pea ma tama, ia e manatua ai pea ma talitonu foi ia le gata foi i le tou lagolago pe o le tou Mom lea te fai mai e faapena foi le lagolago o le tatou Maota o Samoa viiga o le Atua mo tagata matua. Faamanuia le Atua ia te oe Atalii. Faamanuia foi le Atua i si au tama aemaise foi le tou aiga. Avea le maliu a Mom e faapena ona malosi ai pea tatou mafuta i le Atua ma tatou finauina le mea moni. Ia, Tatanoa, ia, o le a sou finagalo i lenei mataupu o le faagalo ma le faamagalo lea ua saunoa Ainuu, matua faigata ona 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 faagalo ia. Ia, ioe. E, o le, o le, o le tulaga lena, e faaopoopo foi ia le faafetai ma le faamalo i le atalii e tusa ai foi ma le faalaeiauina foi o lau susuga Toleafoa ma lau afioga Ainuu, ia aemaise foi ia le tatou crew sa i ai i o i le po lea o le o le o le HRPP i Aukilani. Ia, viia le alofa o a foi o, o, o le Atua, ioe, i tulaga faapena, e mai le faamalosiau, ia, e, ua, o le manaia ia o le mea lea, e aumai foi lele le faamalosiau, e, o le, e, o le, e faalaeiau ai foi ia lau susuga, ia aemaise foi ia lo outou vaa se e tolu, ia sa i ai i Aukilani i lena po, ia viia le Atua. E, a e foi lava le viiga i le Atua i mea uma lava. Ia maea ia le faamoemoe sa i ai lena, i lena po, ia e, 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 e tele lava le viiga o le Atua na maua ai. A, tele lava le, le, le viiga o le Atua na maua ai. Ae faafetai foi, ia o le taliaina foi o se auaunaga sa i ai i lena po, ia sa taumafai i ai ia lau susuga, ia aemaise foi ia le, ia, ia le team a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, auā ia le faalealaeiauina foi o lena po ma le faamoemoe o le HRPP, ia e pei ona sa i ai, ia lena sa faafofoga i ai ia le toatele, ia na manaia ma matagofie, ia tele foi ia seleni ia na lafoina e le mamalu o le tatou atunuu, ia aua ia le faamoemoe ma le tulaga sa i ai. E viia ai la le Atua i le tulaga uma lava lena, a o le viiga ia i le Atua, ia o lona ua mafai ona faia ia mea lelei aua i tatou i tulaga o, o le, o le faamoemoe pei ona sa i ai, ia ua tatou ave faatasi ai le viiga i le Atua i lena po, ia i tulaga sa faatinoina. Ae faamalo atu foi ia le malaga, ia ae le gata i lea, ia le toe taliu o le faigamalaga ua manuia mea uma, ia tatou te viia ai le alofa o le o le o le o le tatou Atua i le tulaga i le tulaga lena. Faafetai tele lava lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Ainuu ma le Susuga ia Mike ma la outou team, ia sa tou i ai i Aukilani i lena po. Malo le fai o le faiva i le tulaga o le o lena foi faamoemoe. Ia tatou talosia o lo o i ai le faamoemoe o lo o fotuai mai o le HRPP, i Sini foi i Ausetalia pei ona i ai se taimi o le faaiuga o lenei tausaga, ia tatou talosia ia. Tatou talosia ia ia alofagia pea e le Atua le faamoemoe ia o le HRPP ia aua foi ia le taumafaiga o lo o i ai nei i le Vaega Faaupufai, ia ae le gata i lea o le susuga i le Taitai, ia e le gata foi i lea o le susuga i le Failautusi ma le team atoa sa i ai, ia malo. Malo fai o le faiva. Ia ua faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua lau Afioga Toleafoa. E ese foi le manaia o le o le o tala o le o le o le malaga sa e pei ona sa tuu atu i le Atua, ia lena ua faaiuina i le fiafia ma le manuia. Malo, malo lava le fai o le fai o le faiva. Ia, e faaauau pea la ta tatou talanoaga lea i le i le it's a lot of excitement mo le HRPP latou mo le mo le agaiga i luma, mo le agaiga i luma o le o le o le Vaega Faaupufai a le HRPP e pei ona i ai. Ia, aemaise foi le matou faamuli atu ma le matou tui o le mulipapaga, ia aua foi ia le ia faamoemoe o le Vaega Faaupufai a le HRPP, talosia ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae o le faaauauina lava le tatou polokalame i lenei foi taeao, ia tatou te viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ua mafai foi ona faaavanoa foi ia lenei avanoa tatou te toe feiloai ai, ia, a o faasauni foi ia le lea ua uma ia le le malu taeao le tatou polokalame, ia, ou te lagona, ia, e lafo atu pea i lau susuga i le Toleafoa ma lau susuga NU, ia, mo le taumafaiga foi o le faatonutonuina o le tatou polokalame, ia, o le o lenei taeao Toleafoa ma NU, malo soifua. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa Crichton, ou te talitonu, ia, o le viiga lava o le Atua e le faaitiitia. Faafetai foi i alo o le Afioga ia Sua Penitito, ia aemaise foi ia le Afioga ia Toesulusulu a Leata Tipi, ia pei foi ona outou faafofoga mai ai, ia mai, mai lana faafetai ia i le tatou polokalame, ia o le viiga lava lena i le Atua tatou te faafoi faatasi, tai foi pe a ua i ai se aoga o lenei polokalame, le Afioga foi i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata, ia e tuufaatasia foi agaga o e ua mafatia, ia ona o le valaau paia a le Atua, e pei ona i ai foi le tina o le aiga, ia faafetai, faafetai tele. Ae o le tatou mataupu atanoa, o lea se i ou faitau atuina le, le, le saunoaga a Seumalo Fereti Fuga po o le finagalo foi o Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, o le video lena na a Laauli se i, se i ia Papa, se ia Papa atu ai, ia Papa, ia Papa Stui e sefe mai ai ona o lena o le a falepuipui ua fefe. Ia, na, o lea e fai mai lagona o Seumalo, ia, o le, o le video lena, o na ua ave agai i toe faamanatu atu i agai i le toeaina, ia, se i alofa ai le toeaina ma sefe mai ia aua leaga lea la a, la a alu falepuipui, ia, ona o aga mea leaga ia sa fai. Ia, ae pe o le foliga ua fefe. Ia, ae fai mai ia le, ia le saunoaga a Wilbur Smith, I was watching that makes me wonder why he's showing that video. Sounds like he was given a warning to the members of government. Ia, e saolelei lava le finagalo lea o Willie P. Smith. E pei e foliga mai e lea ua na, ua na aumaia se, se lapataiga agai i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise lava ia faipule a le HRPP, i lau vaavaai atu i ai ma i le video telefoa se i aumai sou finagalo i le faamoemoe lea. Malo, ou te iloa e le avatua le se manatu ainuu, ia a tina ia Pepe Siitia Epa, ia lea na taunuu mai ia lou fesoasoani ma lou agalelei foi i le tatou faigamalaga, i lea ua taunuu mai i le aso tonu lea, le aso 22 o Aperila 2024, ia lea ua faamauina i lalo lea i totonu o tatou faamaumauga. Faafetai tina i le alofa ma le agalelei, $150 na e agalelei mai ai. A o le tatou mataupu lea finale pei fesiligia Ainuu, lea foi ua tali le vasega Ainuu a talanoa Tesa. O se video foi lea na lea na toe tapena mai e le susuga ia Laauli ma le ma le alii faasalalau le susuga ia Tapuala, ia po o le fetalaiga foi ia Tapuala. Na mai ai lea le video lea na matou faalogologo uma ai lava, lea la e faamatala atu e Ainuu, pei e o la e tau mai e le video, faapea mai ai ua uma ona ia lapataiina le Afioga i le Taitai Sili i se tagata po o ni tagata o lo o faapena ona foufou e tagata valeina. Ia, e le, e le gata la i lena, a o le isi vaega, ia o lea e pei e foliga mai, lea e fai mai Ainuu, lea e te iloa foi e sao foi le saunoaga a Ainuu, pei pei na te tau faafefe mai foi lea le, ia foi lea i member foi o le HRPP ma latou ia, aua ne i kolosia le border foi lea i tulaga o mea faapenei. O a uiga o ia faamatalaga? Pei o le fesili lena talatalanoa pe na e silafia lea video mai sou finagalo ae le i faitua se manatu. Malo. Malo faafetai a Toleafoa. Manaia foi le finagalo o Ainuu pei ona faataatia mai i luma Maota i lenei foi taeao. I tulaga lea, o le a le mea o le a, ia au lava ia, o le a le mea e toe foi ai i tua i o? O le a le mea e toe foi ai i tua i o? Aua, pau lava le mea lea e a foi e, ou te, ou te talitonu lava au ia i ai, o lea lava o i ai lona manatu foi lea o ia lava, o ia e le fefe i se isi, a. A o le mea tonu lava lena lea tatou te iloa uma, a, se mo mea o le tagata foi lele, o le tagata e a foi e lava le tofa, e le fefe i se isi, a. E nofonofo lelei lava ia ma filemu lelei. E leai lava se mea e alu ai fua, aua o tala faapena, o tala e tau faafefe tagata. A, tala e tau faafefe tagata. Ia au lava la ia, e le talafeagai. A ua, a ua, a ua, a ua i ai sona, sona manatu foi lele, ia na alu sao lava lea i le tagata, alu sao lava i le tagata. Aua o i ina e iloa ai le tagata e toa le loto, e i ai le tagata e i ai le loto. A o le mea lea o le, o le, o le, o le nofo ma faalele solo mai tua ana faamatalaga faapea, ia au a ia a, a Toleafoa, e le talafeagai, e le talafeagai i le tatou atunuu ma le mea lea e iloa e le tatou atunuu, a, e le o talafeagai ia saunoaga faapea. Aua o mea tonu lava lea e tau o le o le a foi o le o le o le o le tauluiului, tauluiului, tauluiului. E i ai lava le taimi, e i ai lava le taimi e maua ai le iuga o le mea lena. A, i lou lava lagona i ai, o lou faiga faitau i ai i le mea lena. Aua o tagata faapea, e taumafai lava foi lele ia, ia, foi ia malo lava lana finau, ia malo, ae le iloa, o lea foi e toatele tagata e a foi e i ai latou, e i ai latou finau, e i ai pitaga, e i ai latou aiga ma tulaga faapena. Ia, o le mea lena lea e fai nei. Le mea lena lea e a foi e fai nei. Ia ua lou a lau a lagona, Laauli, e sili ai ona tuu. Sili ai ona tuu ia le mea lena. Ia au lava ia, ma lau faitau i ai. Ia tusa ai foi o le o le o le mataupu E le lava le upu na, e le lava le upu na Tatanoa. E le lava le, e le lava le upu na e tatau ona tuu. Tatau ona ave le upu le tuu loa. Tuu loa. Ia, o lea fai mai le matou vasega ia Melissa Matafeo, fai mai o le mea lena tau le tau faafefe. I, sa, E tatau ona molia i le mea lena tau faafefe. Fai mai ia Paipisa, e faigofie lava le tilo, le tilotilo i le ata lea na faaali e Laauli, pei o le ata i le taimi o le tausamiga a Iesu ma le ausoo, sa pipii lava Iuta iā Iesu, ae fai mai Iesu o ia lea e faalata ia te au. Tutusa lelei ma le mea lea ua tupu mai i le ata lea po o le video lea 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 ua sau i luga o upega tafailagi. Fai mai Paula Banks, ia po o le fetalaiga a Tiotio Nuuese, Ave sao lava e loka aua e tatau le tā i le tua o le vale, e aoga le loka e aoaoina ai le tagata e tatau ona i ai se lesona ia te ia ua le tasi ae ua matua lasi. Ia, fai mai ia the last Trump, Malo le faasoa manaia le mataupu, ae se i faauka la outou i le mea ua oo i ai mafaufauga o Laauli. Lea la ua akaaka mai le mafuaaga na avatu ai ana faga ona o lea e i ai mea o lo o manao e faatino. Fai mai le finagalo o le tatou sponsor mai Hawaii, le fetalaiga ia Lilo Fotumanu ma le ma le ma le tausi ia Baby Fredin fai mai, moni lelei lau saunoaga le atatanoa o le tagata palaai na te faailoa atu lagona e faapena a o le tagata toa le loto e le pisa a o ai Laauli. Ioe. Ia, o pei o tala na, pei ona foi le susuga ia Solomona. Solomona, faafetai Solomona, ua mai lenei taeao. O le suega o sona ai i le faafofoga atu i ai o Samoa, a o le a le mea na lē tauina ai i leoleo ina ua tupu lena mea. O lagona faaalia na i lenei taimi a tatanoa i luga o le matou vasega, i le matou mafutaga foi ma ma uso ma tuafafine o le tatou polokalame ia Keriso, faatasi mai ma latou lagona. Tele lava pei ua lau atu nai vaega ia e tau avatu ai se manatu. O le autu o lenei aso, o le faamagalo ma faagalo. Ou te talitonu o i tonu lava o lo o aumai ai uiga o mea nei e tatau ona tatou mataala ai. Le uiga. Fai atu lava le manatu lea o Atalino a e le i faia lou finagalo. Fai mai Atalino, Ainuu ma Toleafoa, kasi lau faalogologo i le video ga a le Minisita ga o le kau faamakau e i ai a ia faaaliga o lana tala e faapea mai ai, Tuilaepa, ia e faaeteete. Moi lelei, faafetai, faafetai mo le manatu faaalia. Seiuliana Sailele. O lau foi lena faaiuga i le video e foliga mai ua warn e Laauli le atunuu, o ai la na iloa po o mafuaaga lea o uka fafaga ia na aumai i Samoa. Malie lava. O lagona tuusao ia o le mamalu o le atunuu e ala mai i le matou mafutaga o lo o faafofoga mai. Le tele o taimi e faapea mai ai tama ma tina Toleafoa, o mea e te saunoa ai ma e tautala ai, o matou lena. O lea la la ou tautala i le tulaga lea Afina le Ainuu ma Atatanoa. O le si au ita lava manatu vaivai, o mea nei, pei ona taua e le matua, o mea ua uma, a, ua tea, a. A o le fesili tele, o le a le mea ua toe aumai ai? Malie lava. Ioe. O lau te maua mai totonu o le agaga o le, o le, o le video lea, i le saunoaga a le Susuga ia Laauli, o lo o i ai le, le agaga foi lea na faapea, leaga lea na faamatala e, e Tuilaepa, le Afioga i le Taitai Sili, i se tasi o ma faatatalanoaga. Lea la e faamatala ai le tulaga lea, o faapea mai ai le Afioga i le Taitai Sili, faamatala tonu lava le tala lea. Ia, ia ona oo atu ia le tama lea o whina lea o, o ai whina lea o Asalemo, o ai foi le igoa matai o Asalemo. Polotaivao, Polotaivao Asalemo, tulou Asalemo. Ia, na oo atu ma latou ala ia, ua te iloa po o ai latou, ma lapatai atu le Afioga i le Taitai Sili. Ah, na ou tu tu, na ou tu i tua, ah, ma ou vaai, aua lea e i ai uma ne. O tala la lea na faamatala e le Afioga i le Taitai Sili, ae sa le tali mai lava Laauli ma se taimi umi. Ah, sa fesiligia foi e le Taitai Sili, sau e fai sana faamatalaga i le, i le tamaitiiti lea na maliu e le mamao ma lona, a, ma lona maota i Vaitele. Lea e tau soo le Taitai Sili i le mafa, ma, la la agavaa na o tautala. Faaiva na ta. La la agavaa na o tautala, leaga lea ma te talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, sa faapena ona avatu faatasi faalua seia oo faaiva. Fesili lava, le fesili lava lea e tasi, e le i sau lava Laauli e tali mai. Aua o la e fai mai le tala a Laauli, ia i le ana tali, la e na te iloaina, la e na te iloaina. Lea la lea ua avatu le, le mea lea, i le tulaga lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, lea la faatoa aumai e Laauli, a ua leva tele. O le a le mea e maua ai loa faatoa aumai? E a mea e le aumai ai ae le i oo i le taimi e maua ai? O le fesili lena a tatou. O lea la ua maua loa, o le a la le mea faatoa aumai ai le tali? Lea la ua tali Laauli. Aua o lea tali Laauli, pei e faaui mai lana tali i le mea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, pei e foliga mai o se mea ula, a, pei o se mea foi lale pei e, pei e, pei se ula, e pei ua tau mai ni faaupuga foi lale pei e foliga mai o tau fai ai se faaoloataua a le atunuu. Ae leai, sa mama lava le faamatalaga a le Afioga i le Taitai Sili, E tusa foi ma, leaga lea i luga o upega tafailagi i luga o le polokalame le Maota o Samoa talatalanoaga nei, aua o i e aumai ai e fua ai le mea lea ua talanoa mai ai Laauli. Lea la e moni ai le vasega a matou, o lea ua masalomia ana uta faga ia ua aumai i Samoa. Lea ua masalomia uma nei auala. Ona o le a? Ona o mea la nei. Lea la na tatou faatali, e le i tali mai lava Laauli, a lea la faatoa tali mai. Tali mai lava Laauli ma le susuga i le sui faasalalau lea. Ua pei o laua ma, ma le sui faasalalau lea, a o au ma le afioga i le Taitai Sili lea ma te talatala, ia fai mai lea o le atunuu faalogologo. Lea la ua maua le avanoa, ia e saolele lava le saunoaga a Ainuu lea na amata ai le tatou polokalame. Pau lava le mea, se i ita lava manatu vaivai, o le oti o le o Tuau ma le oti o Luagalau, le, ia, le, le maliu o Luagalau ma le maliu o Tuau, lea la ua sau ai nei, pei la lea ua tolu ai i mea ia na taua e Laauli. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga e ao foi ona malamalama ai le atunuu, o le fesili tele lava, aisea? Aisea mea ua toe aumai ai le video lea a Laauli, a lea ua leva ona uma. E leai lava ma se vevesi i na mea. Lea la ua lagalaga finagalo o le atunuu. O le mea muamua lava, afai na tu ia le tama lea o whina lea o Polataivao Asalemo i tua o Tuilaepa, i le video ma le ata lea na aumai i luga, o le a le feau la e tau mai i ina a Tanua le Tesa? O le mea muamua, e le o ia o se leoleo. E le o ia o se leoleo na tofiina e tu i tua e puipui le Afioga i le Alii Palemia i lena taimi. E i ai lava le security a le Palemia, e i ai lava ia mea, mea na e tau mai ai, ua leva na fai nei taupulepulega. E ese le lelei o le Atua, a Tanoa? Malie lava. E ese le lelei o le Atua i nei taupulepulega na fai. A, ae manatua lelei lava faaupuga Laauli lea na fai, fai mai, na o atu Fepuleai ma, ma, ma Finale ma le tama o Samuelu ia te ia. Na ia vili, a, na ia viliina ia, ia Finale ia, ia Lio, a, sau e fai se suesuega o mea nei. E tutusa lelei ia ma le mea lea na fai e Tuilaepa. A, tusa lelei ia ma le mea lea na fai e Tuilaepa pe a nofo mai e mafaufau a loloto lava i ai. O ai e sau e fai ia, ia mea ia ma sau e sefe le tatou Palemia? Lona uiga o le aoga le puipuiga o leoleo. Lona uiga lea faatoa faamatala mai e le susuga ia Laauli i luma o le atunuu, a, faufauga uma nei. Lea lea la faatoa tutupu mai. Lea la lea ua safa i nei le faufauga lea i le, le case lea ia Samuelu. Lea ua afaina ai le susuga ia Lio, afaina ai Fepuleai, afaina ai Samuelu. E fia ni tagata ua afaina. Ua ana faatino mea nei faapenei ua leva na, na leai nei tagata. Ae faafetai leoleo ma le Tulafono o le Faavae o Samoa, o lea e mafai ai ona tatou mafuta faapea. Faapenei ua leai, ua leai, pe a fua le malolosi o mea ia e tutupu mai. Lea la ua tautino mai e ia i le video lea, lona uiga, o nei faufauga uma lava, o i la tatou te iloa ai, ua agavaa ai loa le Ofisa o Leoleo e tatau ona molia mai le susuga ia Laauli. Ioe. Le mea la lea e eseese ai la le, le, o le Afioga i le Taitai Sili, e masani ona talanoa i le faamagalo. I le faamagalo. A ua leva ona tatau ona molia le Afioga i le Taitai Sili. Ua leva ona tatau ona molia. Ae a? O le tala lea o le toeaina pe a ma talanoa, o le faamagalo. Faamagalo i ai. Leai le Atua le taui. E le o le taui lea ua aumai. Lea ua fasa pei o le fasa le vale, tulou le faafofoga a le atunuu, tai pei o le igoa o le isi polokalame a latou, ua fasa le vale. Ua le vale na te le iloa le mea la e fasa ai. Lea la ua fasa i luga i mea e le tatau ona ia aumai i fafo. A ua aumai i fafo. A lea sa olo lava le fua a le Afioga i le Taitai Sili, aua o le Taitai Sili, o ia e tatau ona avea le mataupu lea ma avatu i leoleo. A o le mea lea ua tupu nei, lea ua alu lava ia ave i leoleo le mataupu. Lona uiga, e tatau ona o leoleo e aumai e suesue, ona, muamua, latou te le i taua i leoleo le faufauga lea, se manu a tagata valeina ai le Afioga i le Taitai Sili. A lea na tatou iloa, na mention mai le suafa o Luagalau. O a, o a uiga o nei mea? E le o le taimi e nei e taofia ai tagata faapenei, tau faaafefe, aumai ukafaga, leai ni laisene, toa laisene, ina uma soli Tulafono, nonofo o tatou Minisita o le Tulafono, nonofo ma le tatou Tamaitai Palemia, le a se fua Fiame Tamaitai Palemia i mea ia e tutupu mai? E le o le mea ena ua le mafai ai ona saunoa mai le Tamaitai Palemia ona o mea nei. O mea nei o lea e fia faafofoga le atunuu, fia aumai le sao o mea nei. O ai lea na foufou na te tagata valeina le Palemia o Samoa le Afioga ia Dr. Tuilaepa? O ai? O ai la? A le maua mai ia Laauli le tali. Lea e maua mai le atu. A le tali Laauli, o ia. O ia. Aua e tatau ona ia sau e tau mai, po o ai, lea na tau foi le suafa o se tasi foi o failautusi ea po o ai le suafa ia Vui. Te le iloa la po o ai lea, le Vui lea. A lea sa taua, o le fesili tele lava la lea e tulai mai ia Pina lea a tatanoa mai nuu, aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu, ua tatau i leoleo ona tapa se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ua tatau loa ona molia loa Laauli. E molia Laauli ona o mea nei o faufauga. Afai la e le tali mai Laauli, na te le taua tagata ia na faia faufuaga lea, aua o ia lava lea e saunoa mai ai. O le a la le tali o le mea lena? O ia e toatasi. Lona uiga, a le gata o tala na fafau ia ia lava ma lana vaega, o ai lava i lalo o le mea lea na saofai mai ai tagata, o lana vaega. E leai lava se isi. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea ua tupu. Afai o lea e aafia i le mea lea ia, lona uiga o tagata nei, e ese le lelei o le Atua. A tatanoa, ua leva ona faamalumalu mai le pelu a Satani i le Afioga i le Taitai Sili. A o le a le mea lea ua tupu? Ua toe gagaga mai lava Sakaria, sa gugu. O lea ua toe sau lava ia, toe fofoga mai le atunuu. E le tele la se faamatalaga a Toleafoa i le mataupu lea, a o le mataupu tonu lava lea, ioe, lea i lima o le Afioga i le Taitai Sili. O le Taitai Sili, ia, o i la la tatou iloa ai i i ma tatou mautinoa ai i i le upu foi lale, e sola lava le amioleaga, e tulituliloaina. O le manatu la e faapea le susuga ia Laauli, ai lava sona manatu foi lele faapea e sue sona ai, pei o le finagalo o Solomona lea fai mai, e sue sona lelei, faapea o ia lea na sefea le Afioga i le Tamaitai Palemia. Se i avatu le Afioga i le Palemia ia Dr. Tuilaepa i lena taimi, se i avatu se faamatalaga faataitai. A. E i ai le leoleo a Fina le leoleo po a Fina. O le tala e masani ona ou faalogo ai, o te ata e fiafia i ai. Fai mai le leoleo po, na moe, fai lana miti, e pa le vaalele lea e alu ai le tupu. Ia, a o le taeao malaga le tupu. Ia alu atu loa le leoleo po fai le tupu. Lau Afioga i le Tupu, aua e te alu i le vaalele lea, e pa, e pa le vaalele lea e te alu nei e fina le taape i luga o le vateatea. O lana miti lena na faamatala. Ia fai mai loa le tupu, ua lelei, o le a ou le alu ae faatalitali. Ae teiga, e sao lelei lava le miti, na pa le vaalele. O le a la le mea na tupu? Fai mai le tupu, faafetai lava, o lea ua sao lou miti na fai, ae vaai oe, ua e soli le Tulafono, o oe e te leoleo po, a o luga na e moe. E faapena le mea lea e tupu nei. O lea ua sau faaali lona mafaufau, faamatala mai le atunuu, leaga faaloataua la ua fai nei, fai mai o ia, o ia sa sefea, o ia sa, o ia ma lona uso, sa puipui a Doctor Tuilaepa. Le a le mea na le tau ai i leoleo ia mea? Le a le mea na le tau ai i leoleo ua lamatia le soifua o le, le alii Palemia ia Doctor Tuilaepa? O le a le mea na le tau ai o la e i ai tagata la e i ai i tu? Faapenei ua leva ona maua na tagata. Ioe, ua ana tupu nei le faalavelave, o le a le mea e fai? Mea e fai e le Atua. O mea la lea ua tupu mai nei, ua toe sau lava ia, toe lipoti mai na ia. O mea la lea, e tatou te iloa le au o le paipa pe a molia Laauli. A le moliaina Laauli i le tulaga lea, faapena ia carry on ai lava. Lona uiga o ai e tatau ona taofia? Pe a faapea e i ai se tatou Tulafono, e tatau lava ona taofia loa. O le mea le amiotonu, e agatatau loa ona fai moliaga ia Laauli, le gata i lona, le mea ua tupu, aua o le mea moi lava la, ia, o lea lava na fofola mai na ia i luma o le atunuu. Faapenei ua leai le Afioga i le Taitai Sili. Faapenei ua leai se Tuilaepa i lana tala lea na fai. E tatau lava la ona aoga mo le lumanai ma le Tulafono. I lau la tala, tali atu a Tatanoa, ua tatau i le Afioga i le Leoleo, ia, na tapa se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ae faasao lea mea, ma tuu ma taofi le mea lea. Aua a le faia le mea lea, e ono tupu mai se faalavelave i Samoa, leaga o lea ua taape faga na aumai e Laauli i totonu o le atunuu. O lea e leai se saunoaga a le Tamaitai Palemia i vaa ia, le iloa po o a mea na aumai, iloa po o foi ni faga na na aumai ua le iloa e tatou. A le iloa e tatou, o tasi lava na mafaufau i ai. Le iloa po o mea uma ia lea e tetee ai le Tulafono lea na aumai le vaa lea. Faapena foi pisinisi a Laauli lea na fai, lea na saini e le tamaitai o le Mulipola Agalosa. Vaai le matautia o nei mea, a o ai, o ai latou, o latou o tausi mea. E faafefea, e faafefea ona tausi mea a le atunuu? E tausi faapea. Tausi i luga o faufauga, tausi i luga o mea e mananao ai latou. Tiga ona toe matua le aoga lenei poloketi e fai, ae fai lava. Leai se tofa, pe toe mafaufau ifo toe liliu fetalai, e i ai se isi auala e sili atu. Ae fai lava. Lea ua tatou vaai nei faalogo atu i news mai ua lua ofisa o le, o le fono faavae a, a, a faiga sasiga. O le a mea na e tupu mai ai? Lona uiga, a avatu i le auala e iloa e tagata tupe, io fai le isi auala. Tatou te iloa lelei lava mea na, e le mafai ona e auauna ni Atua se lua. Mea moni e la ma talanoa ma le, ma le tamaitai Maota, o la'u na talitonuga ua tatau ona tapa se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ua tatau ona molia le susuga ia Laauli, le gata i le taufaafefe, o le faaufiufi, ae le gata o le faufauga. Ua o mea uma nei, o faufauga, o le faaufiufi ma le taufaafefe. Ia o fea ni mea o latou o le Minisita, o latou sa Minisita, o latou sa nonofo faatasi mai ma le Afioga i le Taitai Sili i luga, o latou loa ua tofi e le atunuu. La e latou iloa mea ia e tatau, a la e le taua e leoleo. Le a le aoga o leoleo? Ana tupu mai nei se faalavelave, pe a tusa i ona upu, ua leai le Afioga i le Taitai Sili, e tatau lava ona fai moliaga lau Afioga i le Taitaifono Tesa i se taimi lava e talafeagai mo le Afioga i le Alii Leoleo ma le latou vaega. Ia, malo le saunoa, le i tali mai le ataata noa a le Tesa, fai mai ia le tusitusiga a le matou au tusitusi, ae o Ainuu, e te lua silafia, e ala ona faapena Laauli, o le tama a le po ulu elaela le iloa po o ai sona tama, o le tama a le po le iloa po o ai sona tama ma lena e amio faapogisa ai Laauli, le iloa po o ai sona tama, o le tama a le po. Ia na, mea tala na a le matou au kusikusi, ae over to you my dear, ataata noa. Ia, tou au tusitusi e nuu, a, ia, leai, e lea ia la puaa E pule lava le matou au kusikusi ia, leaga e kiga le mea. Ua nofo lava ia ia ma toe tau mai lana mea na fuafua ia Tuilaepa. O tagata ia e kusikusi mai, o tagata e alolofa i le Palemia o Samoa. E leai, ou te tago lava faaleo uma lava finagalo o le matou au tusitusi leaga e kiga le mea. Ia o ai Laauli ia e na te fuaoaina ai le mamalu o le atunuu. Over to you Atanoa. Ia, onosai mai se i tau avatu pea se faamatalaga ona ou te le Atanoa. O le agaga foi lena, e le aiaina e tatou ia tulaga na, aua ta te faaeteete foi. Pau lava le mea foi lea, talanoa lava i luga o le point, talanoa lava i luga. Ia la foi e sao le point. Ia leaga e le o lavea ai ni ulu eleelea o le point lea e talanoa ai tatou, o le faaofiofi ma faufauga ma mea na, mea na, manaia, a. Vaai le matuasega, vaai le matuasega, tasi lava le tali a Solomona, Solomona, mai Solomona, a, o se mea o tau sue sona ai. Mea na lea e talanoa nei i le tatou mataupu, o le tou vasega matua faatusa. Atanoa saunoa mai. Malo, malo faafetai, Toleafoa. E leai, o au ia, na ona ou faatolu, faafa, faalima, faaono i finagalo o le, o le vasega ua, ua aumai i le taeao lenei. Taumafai lava foi lele faapea ai o se lelei o ia e maua ai, ai o se tulaga lelei o ia e maua ai ma maua ai sona viiga. A lea la tatou te iloa uma atu ai i, i le tatou polokalame, e leai lava ma se viiga o Laauli e tasi o maua ai. A, leai ma se Laauli. Na o le tauvalea, a, o le tulaga foi lele o le, o le, o le, o le, o le leaga e, e a foi maua ai i lana mataupu lea na aumai. Pau lava lau tali ai. E faigofie lava lau tali ai i le tulaga lena. Tatou te, tatou te iloa ia le taitai sili, le taitai moni, le taitai e alofa. O, o ana mea uma lava e fai, o ana saunoaga foi e fai, ia aua o le mea lea e i ai le uma atu lava o lea polokalame, oso i luga o lea polokalame, tulaga uma lava faapena. A o le mea e i ai, e, mo mea o le, o le, o le taitai foi lea e magafagafa lelei i le alofa i lona, i lona itumalo ma lona atunuu. A, e fai lava mea sili ma mea lelei. E, e, e taumafai e aveese le mea lea o le, o le kuli, o le oso i luga, oso i luga. O lea lava a sekoni, o lea minute oso i luga i, i le a foi le lekiō, e oso i luga. E, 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 e faaali mai ona lagona, faaali mai ona finagalo, e le talafeagai. E le o talafeagai le tulaga lena. A, Aua na pau lava la le mea foi lele tatou te fai, ia, taatia ai pea la, se i tatou fai lava, tatou fai po o fea le mea e oo i ai. Aua o le mea manino lava ia, e le iloa i i ia se tagata e poto, e le iloa i i se tagata foi lea o lo o mafai ona ia faatonutonuina ia lona sa, ia ma le tulaga o lo o i ai ia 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 le faiga o upufai o le tatou o le tatou atunuu. O lona uiga la, e faigofie foi la ia au lava ia, e leai lava se tala e faiga i ai. Pau lava le mea o le tatou fai ai, o e leai e le sao, e le sao, e le fetaui. Ia na tu lava la ia i po o fea mea e alu i ai, e alu alu lava la ia o lana o lana piina ea. Aua o le mea lena e i ai, e oso mai luga o lea polokalame, oso mai luga o lea polokalame, omai ma le isi vaega lena fai latou polokalame. Ae ami ifoga le, le a foi le, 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 le autu o le polokalame lenei e matautia, tautia le, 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 a foi le faaletonu la i ai. Pau lava lena o lau faamatalaga i ai. E leai se tala tele e toe fai i ai. Ua leva tatou te iloa uma. Leai e sese le mea la e alu ai na ia. Ae o lou na manatu i ai lau Afioga Ainuu i lenei tatou polokalame i lenei taeao. Malo. I le vaega lena. Ia, o lea la ua ua foi ua ua aumai lea o lau mataupu la i le taeao lenei. Mo le anu ai le a fai mo le atalanoa le sau le mataupu. E le matou fai mai ia kue o le mea moni lava, fetaui loa, tatau loa ona feoai lima. E sao la le finagalo o le tou au tusitusi, aua e pei e tau faamata'u foi lele faapea o lana utafaga lea na avatu, a. Ae i lou au ia lagona ataatanō o le tisa, ua manataulia foi le tala ia ia Koliata le le toa silisili ese ma le matautia le maualuga ma le malosi ma le tama'i Tavita lava ma lana maata, a, tiga na u'amea atoa mai le ulu o Koliata e tau i lalo i ona vae, na matua'i avatu lava e le Atua le le tama'i maata a a Tavita, e, na togi e le Atua e le i togia e Tavita. Na na avatu lava e le Atua, pasasa lava ai i i, ae fai mai loa, leai, o luma i i. Ua vaai la oe i ai ataatanoa i le Atua, leaga o le Atua fai vavega, le Atua e alofa. Leaga fai mai foi le tala a le Tusi Paia, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia la e tusi ai, e i ai le taimi ou te tuuina atu ai lou fili e ku ai ou vae. Le mea la lea, aua le mimita oe lea i lau utafaga lea na avatu faasolitulafono, e pa lava oe i le maata a le Atua pasasa i luma o lou maulu, pe ma lou mata. Ia, ua atili sese ai lava le tou E mamā lava, e mamā le isi Samoa man. E le mamā le matou vasega, la e fai mai le matou vasega, fetaui loa feoai lima, e mamā. Ia tatou talie ifo, ia. Sao ai le sino matua e, pe ta te aka ea, pe ta te inoino. Leaga lea la see ese le tatou mataupu, a, ia la e mai lava finagalo o le matou vaega, a, e Laauli tala ma lona manatu o le a viia ai ana ia, ae le iloa ua atagia mai ai ana faufauliaga i taugamalala e lava le tauvi, a, faapena foi le saunoaga foi i le fetalaiga ia Lilo Fotomanu. Ae pei o le agaga fainale o le mea fainale leaga o lea o le a see le tatou mataupu a talatalanoa. E tatau lava ona i ai se mea e nofo ai le tatou mataupu i lenei taeao. Ia au lava ia ma lau talitonuga, e le mafai ona uma mea nei pe a le faia moliaga ma taofia. Malie la. Ioe, aua e tatou te pisa nei, pisa taeao, sau foi Laauli i luga, toe fai foi ma toe fai foi. A, pei la e foliga ua tatala mai ia, ia fainale le malosiaga a le, a le tiapolo. Ia, e le tatau ona tuumamaina o tatou o tagata o le Atua, lea e tatou te tau ma le taua faaleagaga i luga o upega tafailagi. Tusa la lea ua lui mai e le susuga ia Laauli, a, o le a la se tali o tatou nei o tagata e faatuatua i le Atua? Tatou ia e talaia le finagalo o le Atua, pe a tuu le, o le pau lava le tali, alu lava i luga o le Tulafono. O le Tulafono ua soli e Laauli. Faafefea ona soli e Laauli le Tulafono? Na na iloa lelei lava le mea o le a tupu ia Doctor Tuilaepa, ae sa ia le faia lava se fuafuaga. Aisea? Tau na tau i leoleo, e pue tagata nei. Le a lava na le taua e leoleo, ia sau la e tau mai ia i tatou, po o ai tagata ia na faia mea nei. Aua a le taua tagata nei, ua tatou iloa o ia e ona faufauga. Le a le mea ua tu ai lona uso i tua o le afioga i le Taitai Sili? Le a le mea ua tu ai? O le manatu foi lenei tau faafaapea mai o latou sa puipuia. Ia mai loa la e tau po o ai tagata nei. Aua a le maua tagata ia na faia foi lea na o faapea latou te faia le tulaga lea, ia ua fai lava e laua ma lona uso tulaga nei. O tatou uma o tagata fai mafaufauga a talanoa i le TSA, e malamalama lava le Tulafono. O ia ua ia gagana mai luga ma ia faamatalaina mai ma faaluaina ma faatoluina mai le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, o ia foi na faamatala i le Afioga i le Taitai Sili. Lea la faatoa sau nei gagana mai luma o le atunuu, o le taimi nei a leoleo. E saili ai loa tagata nei, po o ai lea na foufou e tagata valeina le Afioga i le Taitai Sili. Lona uiga la, o lana mea foi lea na fai ia Samuelu, lea na taua ai foi, faapea ua, ua lamalama tagata po ua, ua foufou ia, ia le afioga i le, ia, ia, ia le, le hero polokalame a tatou, e tagata valeina na ia, mo tulaga mea faapena. Lea la ua faaluaina i le case lea lea ua saunoa mai na ia, e tagata valeina le afioga i le Taitai Sili i lalo o lana puipuiga. O ia o se leoleo. O ia o se leoleo. E le o ia o se leoleo, ae nonofo faatasi ma le Afioga i le Taitai Sili. Lona uiga, o mea faapolokiki palapala nei, e tatau la ia, e tatau la le Susuga ia Laauli, na sau e ta'u i leoleo, tagata ia, e prove ai lana point lea na fai. Afai e le mafai ona ia ta'u e leoleo, o ia e toatasi ua faia ia faamatalaga ma ia mea e tau sue ai sona ai pei ona saunoa ai le Susuga ia Solomona. O le tali lena e tatau ona tatou faatali ai, ma o lou fesili muamua foi lena ou te talanoa i le Afioga i le Taitai Sili, pe a maua foi le avanoa i lana polokalame masani, ou te fesiligia ai, ma o i foi e suesue ai le amiotonu o le Faavae, ma suesue ai ma le amiotonu o le Tulafono, suesue ai le amiotonu o le Tamaitai Palemia, suesue ma le amiotonu o le Minisita o Leoleo, aemaise lava le Komesina o Leoleo, ua tatau, ua tatau ma talafeagai ona molia Laauli e sau e ta'u mai po o ai lea na foufou na te tagata valeina le afioga ia Doctor Tuilaepa. Afai e leai se tali, ua tatou iloa loa lea i i o Laauli toatasi ua na ia faia foi nei faufauga. Ia, pei o le tali atu lena a Tanoa e faanofo ai lea mataupu mo le taimi, ae o le a toe tuliloaina pea i le isi foi o tatou polokalame ma faaaloalo lava. Malo, malo, malo lava le onosai. Ia, o le, o le, o lau mataupu, o lau mataupu lea la alu atu nei, faafetai. E, o lea ua, o lea lava o lo o maua atu tusiga i nei foi lea i nusipepa i nei, lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu, o lea lava o lo o faasolosolo lava ina pepesi pea ia le faamai lenei o le dengue fever. Lea lava o lo o faasolosolo lava ina faasolosolo lava i luma ia le toatele o tagata o lo o aafia ai i le faamai le dengue fever. Lea ua 3 vaiaso talu ona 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 faalauaitele mai ia le le pepesi o le faamai. Ia lea ua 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 tusa ma le 300 le toatele o tagata ua aafia i totonu i Samoa nei. O lea la ua o le o le a foi o faamaumauga nei o faamaumauga a Niu Sila ma ua faailoa mai ai ia le pepesi o le faamai le faamai lenei o le dengue fever i Samoa nei. O le vaiaso lona tolu lenei o le pepesi o le dengue fever ma o lo o galulue ia vaega uma o le falemai e faia galuega uma e fagaina ai ia le vao e tau faaitiitia ai ia le pepesi o le namu lea feaveaia ia lenei faamai. O le o le vaega muamua lena. O le vaega lua, o le taeao nei, Tutuila i Amerika Samoa, e na usuia ai ia le fono lona lima a le Atoa o Samoa, lea o le a auai i ai ia le Afioga i le Tamaitai Tamaitai Palemia i le i le vaega lenei. O le o le o le vaega la lenei e o le lona lima lenei o le o o le Atoa o Samoa. Ia lea ua fai mai ai le fonotaga lenei le faia i Tutuila o nei mataeao ia e fai ai ia le atoa le atoaga o Samoa ia i le a foi i le a foi le polokalame lenei pei ona i ai mo le taeao nei. O le lona tolu o le a i ai e se faaopoopoga atu i le fale faatali ai pasese i le malae vaalele i Faleolo. Pe a salaina ia le malae malae o vaalele ia mo le o taupulega foi lele o le fonotaga a taupulega o Malo o Peretania. O le o le o lo amata nei ia galuega foi lea ma le faamoemoe ia e oo atu i le taimi ia o le faatinoina faataunuuina o le fonotaga ia ua i ai se vaega foi lea faaopoopo ia e le gata i le fale faatali pasese ia ma se isi faaopoopoga o le a faia agai i ai ina ia maua ai ia i latou uma foi lea e i ai le tatou tatou faataligamalo ia o le a i ai foi se fale foi lea faaopoopo ia e le gata i le fale faatali tali vaalele ia a o tagata foi o le a afifio mai ma tala mai aao ia i le vaega lena. Ia nisi na o nai tala foi lea ua mafai ona tuufaatasia ia aua foi ia le in brief mo le tatou faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei taeao. Lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Eanu. Malo ataatānoa le tesa. Ia o le mataupu muamua, ia faifai vave ae tapena au mea e te alu i Niu Sila ina ne i te i ua e lavea i lena faamai e sao ai ia ia le isi i le isi loomatua fai mai ua mai lana tama, o le a le mai? Fai mai o le kegekege fiva. E vaai la, la i lei lou soifua maloloina ne i te i ua e lavea i le kegekege fiva. Ia o na ua toatele ua lavea ai, ia pau ia talu ia ina ia agalelei le Atua ma fesoasoani ia i aao alii ma tamaitai tausi soifua, ia aua foi le togafitiga o nai o tatou tagata ia ua lavevea foi i lena faamai. Ia o le mea foi lea e leaga ai le fua umi, le faafua umi o le ka o le samala a le Minisita o Falemai, ia ua na o malaia lava mea ia e oo mai, a o la lava e tau fuafua e sao ai la le isi tusitusiga a le matua tusitusi tauauga paua le samala sasa i le ulu foa. Ia, o le lona lua o mataupu, ia o le fono lea o le Atoa Samoa. O le mea lea e leaga ai le faamaualuluga, o le nofo fua ma fai lea igoa ua atoa Samoa. Ua atoa ia ai Samoa, na o latou lea e auai atu ai i lena fono faatasi ma Amerika Samoa. Ia talosia, a o alu atu ai ma Laauli i le fono lena, ia lea foi ua faafofoga le Tamaitai Palemia, se i faasao le 400 eka lea ua pule aoao ai Laauli faapea foi ma le Sui Palemia ia Tuala Ponifasio, e avatu e fai ai ia faatoaga a Amerika Samoa. Ia talosia ia fio mai le Tamaitai Palemia ma le fonotaga a le lē atoa Samoa, ia ma aumai se tala fiafia mo le mo ou te ofo i le mafaiga o a lea ua uma ona faasalalau o fake news ia lea mea. Ia ma le lona tolu ataatanoa, ia afai ua toe faateleina le tatou fale faatali pasi, ia faatali vaalele i sa Faleolo, ia ua tatau. O se gaioiga lelei lea, pei foi ona talanoaina foi e le Afioga i le Taitai Sili, ua tatau ona tapena mea aua le faaleleia o le taunuu mai, ia aua le matagofie o le taunuu mai o le fonotaga lea e afifio uma mai ai Taitai o Malo taitasi. Atanoa, pau lava le mea, ia tau ia ina ia agalelei le Atua ia te oe le ataatanoa o le TSA, maua pea lou soifua maloloina ma e alu ae i Niu Sila, ia, ona o tele foi o faamai eseese o lo o i ai si o tatou atunuu. O uiga e o atu nei foi le fono lea ma avatu foi nisi faamai eseese, ia ma pagatia ai lava si o tatou atunuu e le gata i le le lava o fomai, a o le leai o ni vailaau e togafitia ai Toleafoa. Faafetai lava. i matavasega e fai mai, alu pē lava i Nu'u aua e faataga mai i Nu'u na lau mai O le matua le alolofa Ioe. Ae i ai le tagata e fia, fia oo i le tulaga matautia, e ola ia i Nu'u. Ma le vasega, A le mea o le Atua o le vasega atu o le Atua e gagasau lava e sasi alu sao lava i le vaaloa le tagata. Ioe, faafetai lava i le faasoa foi lale i ai i le tulaga foi lale. E le uma lava le talanoa ma le faasoa i le mataupu lea ia Laauli, e ui lava i le mataupu a talatalanoa ua tatou see le tatou vaa, ia ae faataua pea le matou vasega e le gata foi i le usu, usu mai foi le afioga ia Bert ma, ma Finale Manusina Bert Joseph, ia, fatufatu tatou ai Nu'u, ia si o tatou, si o tatou uso lenei o lo o faapena ona auai atu pea i le puipuiga o le saogalemu o le lalolagi e ala i le fitafita i Amerika. Na e fai mai lona manatu, ia o ai e fefe le gafa fafine ia. E fai mai, o ai e fefe le gafa fafine. Ia ou te le iloa la po o ai le fafafine lea e refer ai ia. E sao lelei lava le saunoaga lena a Bert Joseph. A ou vaavaai atu i le tagata ma ana tau faamatau ia e faamatau mai, ma le tulaga o le tino lea e taatia mai, ona ou faapea lea, o ituaiga tagata faapenei e fai ai le faa-Bruce Na na alu atu lava, ia! Ia, oso mai, ia e me'i i le isi itu. Ia, e faalima, faaono, faasefulu na e faia i ai le faa-Bruce Lee. E le i oo lava i se mea fai mai. Pau lava le mea A o faamatalaga e matautia sole. Pau lava le mea ou te to'a ai au ia a talanoa, ma Ainuu, ua fai ma vaega pili, e aumai vaega pili ia Atua, ia alu oe, o le faiga lea o le a foi le o le oso ma le tiapula, e fai maumaga, ia a tua masaga, ia ia sau oe fue ma le tootoo. Ia oe ia ia lea kama o le aga, a o le a avatu ia oe nuclear ma le kao ma le uakogi. Ia, lona uiga, ou te mafanafana au i o lavaga mea ou te nofonofo. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, leaga lea ua lagalaga finagalo o le atunuu, le fiu vale lenei tagata o Laauli ma ana tau faafefe. E le mafai foi la ona malolo le atunuu. Lea la ua fai mai ai le tatou fitafita mai o i Amerika, a, ua ifefe le gafa fafine, a, pei e faatusa mai na ia, o le tagata e leo tele le leo, a, o le tagata na matua leai ma se mea o i ai. Ia pei o le tulaga na i ai o avatu foi se manatu faatauvaa finale o le matou vasega i lenei taeao, aemaise foi lava ia tulaga foi i le latou faasoa, faafetai foi i le, o latou e finale e faigaluega lava, ae omai e faatasi mai tatou te faasoa faatasi. O le manatu foi lea, le mea lea ua e saunoa nei a talanoa, se i faamuamua atu lava le mea lea o le fono lea Atoa Samoa po o le fono lona lima. Ou te le iloa o lea e fai mai le le afioga i le ia fetalaiga o le tulafale alii o le polokalame, o le fai o le amiotonu, e tutusa lelei lava lona manatu ma le manatu lea o le a faamatala. Fai mai ia i le tulafale alii, Atoa Samoa i lakou fuamoa. Ioe. O le uiga, pei ona saunoa foi Ainuu i le Atoa Samoa, o le mea moni lava lena. Ia te au lava ia, ia, o le Atoa o Samoa, lona uiga la e tau faaatoa fuamoa foi na Laauli lea na le taulia i o i Amerika Samoa. O le mea sao lava a talanoa, afai o se malaga lea a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou foi Malo, ia, ou te talitonu o se malaga e o e faalalolalo ma faatoese i o i e whina le Afioga foi i le Kovana Sili, ia aemaise foi le Maota Maualuga i le Peresetene, aemaise le whina le le Senatoa o le Senate, alii ma tamaitai o le Senatoa i Tutuila. Ou te iloa la a faapea o se latou malaga, e tatau ona o e ave se faatoesega. O lea ua uma ona ma talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, sa momoli foi lana pitolaau e faamalulu e le faigofie i faafofogaaga. Ae a faapea la o le malaga e o ona o se tulaga faapena, viia le Alii. O uiga na o mea o atunuu e feavatai. Afai ua sese ia ia finale ia le tulaga ua tupu mai, aemaise le saunoaga a le Tamaitai Palemia e ai foi ni fake news, lona uiga e le logo lelei e finale ia Amerika Samoa ia faamatalaga. A faapea la o le lata malaga atoa Samoa lona lima lea ua faataunuu ai, o le o lea e ave se faatoesega, a, e le manao e faatoese atu i luga o upega tafailagi e fa, ia viia le Alii, ia o lau na talitonuga i ai. Talosia lena. Aua e uma loa ona fai le faatoesega a le Tamaitai Palemia i tulaga pe afai o le mea lena, ia ona molia loa foi lea o Laauli i fina le tusa ai ma mea ia tatou faalogologo i le 400 eka ae tau ai lona suafa ma molia atu ai ma le tatou Sui Palemia o lo o tau ai ma ana povi. Ia manatu ai e le ni povi a le atunuu. Ia la ua aumai ana povi e pei e foliga mai o ni mea e le tatau ona tupu. Pei o le tulaga lena e i ai i le mataupu lena a talanoa. I le tatou faamai, lea e fai mai ai nuu ia, o le a foi ia? Kenkeni. Kenkeni. Ia o matou o le kagikagi. O le kagikagi fiva la le igoa o le mataupu lea, e tatau lava ona mea lena e taua tele le polokalame a le Afioga i le alii fomai ia Finale ia Doctor Leausa, ia Naseri. O le taua, a ua le tali mai ia le tatou falemai i fina le tulaga pena, ae la e maua le fesoasoani o le mamalu o le atunuu, faalogologo aua o ia foi sa ave ai ia le tofiga lea. O le taua lena a talanoa i le sa, e le fai se tatou tala e fai tele i ai, ona tatou te iloa lelei, o latou lava o lo o faafoea le Malo. O le a le mea o le a mafai ona fai e le atunuu? E le fia faalogologo le atunuu po o le a. O lona uiga a oo i le taimi e pine ai tatou i le fili, e fai atu i ai e faapea mai le tali a tama ia tai pei o le tali na fai ai John Wayne i lana vaega, sue le mea e ola ai le tagata ia. O le mea lena lea e tupu ia tatou i le taimi lenei, ua fia maua e le atunuu ni tali. Ia lea ua tali mai le Minisita o Falemai, fai mai, toe lava o le pao o le samala. Ia e sao ai la le tali a le vasega ainuu, vaai po o ai la e toe pao ai le samala. O le mea la lena e fai ai lau faamatalaga, ia ma le mataupu mulimuli lea le malae vaalele, lea na e saunoa ai. Ia te au lava ia e talatalanoa o mea e tatau ona fai. O lea e talimalo le tatou atunuu, o le tupu o Peretania ma le ma le vaega finale o le Commonwealth le la aumai uma lava. E le se mea faigofie. O le omai, o le latou faaaloalo ona o le afioga foi i le Taitai Sili, o ia foi e ona le faasoa, o ia foi e ona le mafaufauga, o ia e ona le tomai, o ia e ona mea uma le faatofalaiga na aumai e le Atua auala ia te ia. Lea la faatino. E moni lava la e omai i totonu o Samoa, e le omai le Taitai Sili, e omai ona o tatou. A o le Afioga i le Taitai Sili, o ia na faatulagaina mea uma nei. Aua ana faapea o le tatou Palemia lea i inei, ia, ta te le fai atua se tala, aua e tele lava o taimi e le saunoa mai. E leai foi ni mea ou te iloa ai ni mea na fai e le tatou Tamaitai Palemia, e iloa ai foi ia lona foi faaoaina e le Atua aua le atunuu. Aua o mea nei, o latou tausimea. E ui lava la na le toe Palemia le Afioga i le Taitai Sili, ia Doctor Tuilaepa, a o lo o faapena lava ona gaoioi pea le alofa o le Atua e ala i lana faatofalaiga, o ia o le meafaigaluega a le Atua aua le tatou atunuu. Le ala foi lea o le toe naunau o le atunuu, toe faafoi mai le Afioga i le Taitai Sili e toe faaauaua le tatou atunuu, atonu e uma na ia ae soo mai se isi toa e sili atu, fesoasoani aua le manuia o Samoa. Pei o le tali atu lena a Talanoa Tesa, ae ua oo mai foi le taimi ou te alu atu e faigaluega. Malo lava. Malo. Ia, faafetai lava Toleafoa, lau Afioga foi Ainuu. Ia faafetai, faafetai foi ua, lea ua uma ona avatu au mataupu i lenei taeao. Ia ae viia pea le Atua, maua pea le tatou fesootaiga ma le mafutaga faifaipea. Ia ae faaiu atu ai foi na sau tautua foi i lenei taeao, ua oo i le taimi e te malaga ai e te faigaluega, ia malo, ia finaga, ia faapena ona fesoasoani pea le Atua i fuafuaga uma o lenei aso, ia aemaise foi ia fuafuaga ai foi le susuga ia Ainuu ma le susuga ia Michael i lenei taeao. Faafetai tele lava mo le tatou polokalame i lenei aso, tatou feiloai i se taimi o i luma o lenei foi taeao, ae ia manuia tele le tatou atunuu, ia aemaise foi ia fuafuaga uma o totoe o lenei aso, ia soifua ia ma ia manuia mo lenei taeao. Faapena foi ataata noa te sa ma te alolofa tele atu, manuia foi lou aso, tatou toe feiloai foi i tatou polokalame, te iloa la le maua se tatou avanoa taeao, ia ona o le polokalame a le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina e maua le tatou avanoa i le Aso Sa, ia a o tatou a ia tau te eva lava i luga o le telefoni pe a maua a tatou avanoa, ae manuia lou aso, faasoifua ia ataata noa le Telesa Crichton. Ia, faasoifua ia. Soifua ia. Ia, faamalo lava foi le matou tusitusi i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube le mafuta mai tatou polokalame. Ae i ai la si ou tamai mataupu lava le tasi le fia fofogaina atu aua le faafofoga mai a oe lea le ia e muamua lava ona ou faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao i tama ma tina matutua faapea foi ia tupu ma ee o Samoa, susuga i faafeagaiga ma latou faletua. Ae se i faasao atu lava le le kikiki taukalaitiki lea a le matou nuu. E tatau ona faasao, e aua le faa, le faa, le faafeaia leaga e taufeaia ai. O oe la lea kikiki taukalaitiki lea a le matou nuu lea e igoa ia Kate, Kate Tui po o Kate le Uluai Alii, lea e te nofo i Melepone ma lau fanau, ia, po o Keiti foi Tui, po o Keiti le Uluai Alii, lea e te nofo i Melepone ma lau fanau. Vaai oe kikiki taukalaitiki lea, ou te le iloa po o ai oe, ou te le masani ia oe. Ae lea ua ou maua oe i luga o au fake page ia e te oso mai ai ma faaleaga mai le ma polokalame. Vaai oe le kikiki taukalaitiki lea, moe pipi ia sosogo. E, ua ou maua ia, o le a lau mea sese na fai ia oe? E i ai sau agasala na tau ai oe o le a e taukalaitiki mai ai ma e oso mai i au fake page ma e upu sa mai ai ma e upu leaga mai i luga ia te au ma le ma polokalame. O oe la lea lea le kikiki taukalaitiki lea a le matou nuu lea o Keiti, a o Kate Tui po o Kate le Uluai Alii po o Keiti Tui po o Keiti le Uluai Alii. Lea ua ou fai atu, tapuni lou gutu. Sa, sa, sa lava oe ne i e toe oso mai i sau fake page ma faaleaga mai au ma lou polokalame. O le taimi ou te toe maua ai sau fake page, aua ne i faapea ou te le maua oe, ou te maua, a lea ua ou maua oe i le Aso Sa lea na e oso mai ai. Lea la ua ou lapatai atua oe, lou mea failuma, ua iloa. O le taimi ou te toe maua ai sau, sau fake page e te faasaga mai ia te au, ou te tuu atua lou ata i luga o lau TV ma le ata o lou uso sa lua fagagau i tamaloa e tasi, ma ata o ou matua e silasila ai le mamalu o le atunuu o Samoa i le fanau teine e fagagau i le tamaloa e tasi. Ua iloa, a e faalogo atu e fai luma, sa, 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 sa ne i e toe faia le mea leaga lena ia te au. O le a lau mea, o le, o le a lau agasala ia oe o le a te i lava ua e faamanifi le faitala, faamanifi le loto leaga. Aua e te loto leaga mai fua. E te toe sau loa i luga ou te toe maua loa oe. Ia e talitonu i lau tala lea, faaali i luga lou ata ma le ata o lou uso na lua fagagau i tamaloa e tasi, ma ata o ou matua. Ia o le tala lena ma le upu ia oe lea Kate Tui, po o Kate le Uluai Alii, po o Keiti Tui, po o Keiti le Uluai Alii. Ou te le iloa po o ai oe, a lea ua ou fai atu, faamanifi le loto leaga ma le faitala. Ia e saga faia lava i se isi, sa sa lava le tagata lea ne i e faia mai i ai ou amio leaga. Ia, o le tala lea e faamalulu atu ai i le mamalu o si o tatou au aiga. Fai foi ua sala ese sau faamatalaga, fia faasao lava le tamaiti taukalaitiki faitatala lea Solomata lea. Ia, o le faamatalaga lena, ae i luga o le api o foliga ma luga o le YouTube, faafetai mo le tatou mafutaga i lenei taeao, aemaise le tapuaiga foi a nisi i totonu o falefaigaluega. Faamanuia le Atua maua le malosi aua le feagai ai ma tiute ma faiva, feoai ai i luga o alatele, ave pasi, ave loli, Ubers, faapea foi taxi, ia maua ni pasese se tele ma ia puipui e le Atua mai faigata i luga o le alatele. Faamanuia le tapuaiga, susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise o tupu ma ee o le atunuu, le aosinasina i laoa ma maota, ia au ma le Agaga Paia e manuia ai lou aso. E i ai foi se upu ua le tautamalii i Samoa i lau faafofoga mai, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ae tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Faasoifua ia Samoa.